damna jalin, henna ding tuang hing tunge. Nang le ka vun lou sian mang huaina na tan vangin, pana mittui a luang jo. Hamphatna na tante vangin, gualzolnan hin jui hen, hamphatnan hin maitua hen, itnan hin tuam jingin, ngainatnan hin kan jing hen. Boina meibang theng hen, hahsatna na pal hunin, sian mang thahatna jalin, galjona na ngai hitahen. Khangson momnou nu hing hi, jalai a na minthang hen. Na tunna mun in sian mang thupha ngah tahen, na ngaina uva dingin jong. Mang lukhu manpha hih o. Gualzolnan hin jui hen, hamphatnan hin maitua hen, itnan hin tuam jingin, ngainatnan hin kan jing hen. Boina meibang theng hen, hahsatna na pal hunin, sian mang thahatna jalin, galjona na ngai hitahen. Gualzolnan hin jui hen, hamphatnan hin maitua hen, itnan hin tuam jingin, ngainatnan hin kan jing hen. Boina meibang theng hen, hahsatna na pal hunin, sian mang thahatna jalin, galjona na ngai hitahen. Sian mang thahatna jalin, galjona na ngai hitahen. Mo te lam tung tauva. Mo te i sak le siang a, i pu te na. Mo te i pai to na, welcome na ta na. I pu na mo te pa te na, i mo te pai to na, i na, i na tin tek sia te na. Sia te na te mo no, a hung dua ma te mo. A tu na te mo no, da te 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 na te na te program te na ha. Te kal kal to te ni. Biakin sung, kisa tung dan program hoi bang ai ni. Hun te pan na te na, Tukom Tangmuan local chairman te na. Hun te na tin, hun sai sa te na, kan ko te na te na. Hun te na tin te tung, tung zo chairman na, khanglai ten. Tute, kipa pi sang nai na pai pan na la ka thon sa ding uva. Tua pan na la sa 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 na local chairman kun pia kai ding a. Tua local chairman na hun sa sa na. Inte te kun pia kai nung ding a. Inte te kun sa sa, kun sa sa na pia ding program. Kham na la su ding a. Tua sa sa program. Tua tua tin sunga hi ding te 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 ki zo chiang ina. Mo pa le mo nu le phen te. Official minister ina. Kon tai te pi ina. Tua pa ma. Lim kila na ding mun. State na te bola, bol mun na lim kila na. Mo te le. Mo pa le mo nu, a kila masa ding uva, tua zo chiang ina, a thian te gel ko, tua zo chiang ina, official minister tong ding kila na, a hung nei ding uva. Tua hung nei zo to kita na, mo te in lama kai suang na, ina zui ngal ding a, mo te in tum chiang ina, te la lu na program, tum na hung kipan ngal ding ahi. Koinu, koipa, ahitile alom agual, ahitile saptuam, ahitile khatpi. Presentation program ten, in mu lama, program, zalen taka hunung dong, ahi jeh in ahoi lama conduct ding. Kisan kampa, din hao kianga, hun jang nom te na hun ani te, chi saka. Koi program, kai dan tampi. Ite, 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 ite na, mo, mo, te, le, nong, tung, ta, wa, ita, chiam, le, a, tung, ta. Tua, ita, chiam, a, tung, to, ite na, mo, te, sa, na, le, mo, mi, ta. Ke mo, te, man, sa, na, mo, long, pai, na, te, lam, te, te, le, ju, a, te, sai, sing, na, mo, se, te, na. Ke mo, te, ni, sa, ni, ni, ta. Tia, te, tam, lu, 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 te, na, mi, te, ni, ke mo, te. Welcome na, Bible nai na, ka ding chia ding na i ngen hi. Tuna, mo te, hung ding na i sam ta hi. Tuna mo te mi te, anuam te bang te na te wa le te ta ni. Bai te, pai mai la te na tuna mai sa ni. Lungset a pu jal-ngaina thu, a ding ding ka pe ko, mai a hoi se ko pa o. Tuni ka unau Pau Thangminpau le ka unau nu Tingcha. Amau gel, na dan sian ko a, lungte, lungtup lunggel a ni deu. Jani jen ta na jong, hat tuang ke to kisai a. Hahkhelna program chan lou in tuni. Hun le vai ka bonsah te ho ma bol te keima na le tong nangman hun hoi hun pha nang ti a. Dan sim ko a kinei na ding program hun pan thei a ko man un. Na kitho panpina jal ka jou na ko lungdam thu hun lam pai a so le se. Hun le vai kam kijat kam kiman na ki te. Tu a kipat a kipat a ka jo thiam tanu, bangma boina umlou a, na Kha Siangthou kithopina toh, nangman tu bang kithopi panpi ding. Na kithopi panpina bei le ngai in, min la la min tum nung pen ka sim kulin, Nazareth Yahshua Messiah min toh ka pai peo na ka sa min ko tam min ko na ka. ahi. Tuni, i unaute kitenna, kual dinga kalson te tengteng, Lamka lam a kipat a, asatolpite, tana laina, be le phung lom le golte bana, Singngat, khol le tui le khokim khokiang, hia, khol vang le asevel a, bana ahung jui, Lamka, khol le tuite hitale, kei kitenna kin program, khol kalson te tengteng, saptuam sing le chan tangin Shalom, bon bon sa hi, Shalom. Laisiangthou mun isimna kon nei e. Hebrew bung 13 chang 4na. Mi themteu in kitenna pahtoh in thupi koi un lang, nupa kal puan noi thua asiam bol un. Bang ham itile numei pasal mona abolte le angkong mite chunga Yahweh in thu ahin ding ahi. Genesis bung 2, chang 13na. Tua chiangin Adam in tuin, ahile hi keima ku le keima sate ahi hi. Amate mipa sung pana akilapi ahi manin numei kiti ding ahi. Hichu hangin pasal in anu apa nusia in aji toh kigom dinga amaute sakhat pumkhat ahi ding ahi. Bible kammal isim khenna tungtawnin, kidempa Yahweh in atapa Jesu Messiah minin thupina hethu tamtahen. Hallelujah. Ole, tuni kitenna siangthou seidingna ding toh kisai a, thil tampi apoimo kisutuh ahi a, koi abul pat theina dinga, ahung kitenna pasal hitale numei lam hitale neo kha, introduction bolna kanei masa dinga, tunin apasal lamte bangkima kiman ma le hang, anumei inkonpi nu le pa le alaijon ten, atanu aneo cheh a kipat a ana koi le tu, phal tah a tunia, hiche saptuam dan siangthou kitenna dinga hung pe kilou hileu, hibang program kisai hilou ding ahina, tunin isanlangnu Lamneiting Chingcha, anu le apate hi, koi chibang le khua, ahile bang chibang, neo hiam ti, mipite thei nom ding ahina, amaute hi ithupi sima, amaute chunga kipah a, amaute thei le kiut pum dinga, tua bang ahina, hepi tah in Chingcha nu le pa in hung pinsah leu mipite lah a mo. Lungset tah in mipi lah a hung pin dong ko le. Ken hung pin le tin to jeng leu chu. Kipa um e, na to ta ko le a. Anumei um ma le, pasal lou a kigong chonphi tuan lou ahina, pasal le apoimona hung lian mama, tua bang gong kal a pasal pianna, nu le pa, tunin amel u se bang nom a, ima le vangsetna te ziakin, apasal pianna pa hi, leitung a mel mu thei tin um pon te a, thupina gam a natoh lamsan ta a, ama hi, Pa Paojakap ahi a, anu Suanching ahi a. Apa mel mu thei tin um nom lou ziakin, anu Suanching le a upa, a inpipa, Tongminlal, amau hi hepi tah in ahung pin leu mipi mai a, tulai ahi. Ana tu dong leu. Amaute inkuan ni kihoulimna tungtawn a, tunia mipi chijat kikaikhom thei a, kitenna program seithei dinga um ahi. Chita masa ko dinga. Ani na le bang kitenna tuam tuam chi tampi um a, tua bang tin tuam kal a, saptuam dan siangthou kitenna hung ding chiang in a, nu le pa kihoulimna chauh hung thei lou in a, saptuam kihoulimna hung le hung poimo a. Hiche bang kongkal a tunin a, i sanggam nu Tingcha, aumna saptuam te kipat in a, dan a chimlou saklouna bangma umlou in a, dan a kiteng thei dinga, katuai lai hunga siangthou chimna hi, ti amau kipat in a, comment na hoi kating u jeh in le, Ahung paisan ahitei le ahung nosia saptuamte chunga le, akhotuite chunga kipa thu igen a. Tua bang thingkong kal a, apasal leng saptuam dan a, gom dinga, china, pom ta tina hiam chi, saptuamte mithiamna, ni sagi lai ta kanei sung un, bangma apemna le tana, chinlouna, mu aumlouna, thingkong a kipat in, tunin a, iding ding, isanggampa, Thangminpao le isanggamnu Lamneiting te hi, saptuam dan siampu a, gom te hiu chi, ipi ti mai a kon pom nom ahi. Kitenna program pansuh dinga, amasapen in a, mopa sapna kon nei dinga, mopa kon sap chiang in a, aumna mun pat in a, ahung ding tou dinga. Tua jou chiang in a, monu sapna kon nei non dinga, monu sapna kon nei jou chiang in a, monu le aumna mun pat ahung ding tou ding ahi. Mopa sapna kon pa ding. Mister Thangminpao, jinei dingin Yeshua Messiah min toh kahung sam ahi. Monu sapna, pasal ama kia ta um ahoi kei, chi Laisiangthou in adei dungjuiyin. Mister Thangminpao ama kia ta um ahoi lou manin ama toh akitoh a, Miss Lamneiting chungchang, aumna mun pan ding tin kasam ahi. Mopa thudot ding thum aum a, tua thudotna te mopa na fel tah a hon dong ding in a, tunin a, mopa na thudotna bangbang hon dong ding in a, ana ti le. Mister Thangminpao, tua lomnu ahilou. Numei dang toh kiteng ding kamcheng nanei ding hia? Tua ahile tua le Lamneiting pen, nidang sung tontung aji dingin na it in na ngai tahtah ma mo? Na lomnu Miss Lamneiting, hamna le sotna, kipana le lungkhamna, damna le natna, tia sina in hon khen masia na it in na kem tahtah ding mo? Kipa e. Mopa dotna thum te ahung dong jou ta, tua monu in dotna te ahung dong ding ahi sa tua mo le. Miss Lamneiting, tua na lompa hilou, pasal dang toh kiteng dingin kamcheng nana nei ding na hia? Kipa e. Tua ahile tua na lompa, Mister Thangminpao, na damsung tontung na pasal dingin na it in na ngai tahtah ma mo? Kipa e. Na lompa, Mister Thangminpao, haona le jonna, kipana le lungkhamna, chidamna le chidatna tia na damsung, na damkhop sung tontung na it in na kem ding hiam? Kipa e. Tuin, monu le mopa ataklang khut teu le na shalom hung kibol ding uva. Mopan kagen bang bangin ahung jui dinga. Keima Thangminpao. Keima Thangminpao in Lamneiting kadamsung ji dingin telkhin kahi manin, angkongna hang ahi kei ngal le, kakhen kei ding. Numei dang. Numei dang. Ka kitenpi kei ding hi. Ka kitenpi kei ding hi. Keima. Keima. Thangminpao in. Thangminpao in. Lamneikim pen. Lamneikim pen. Keima. Keima. Sapum. Sapum. Bang bangin. Bang bangin. Ka it dinga. Ka it dinga. Atunga. Atunga. Ka hehat kei ding hi. Ka hehat kei ding hi. Kipa huai e. Tua tuna ka bol bang bang. Bol na ahung jui dinga. Keima. Lamneikim. Lamneikim. In. Thangminpao pen. Thangminpao pen. Damsung. Damsung. Pasal dingin. Pasal dingin. Telhin. Telhin. Kahi manin. Kahi manin. Ka taisan. Ka taisan. Kei ding hi. Kei ding hi. Ka taisan a le. Ka taisan le. Kopi. Kopi. Neilouvin. Neilouvin. Ka um ding hi. Ka um ding hi. Ahikei le. Ahikei le. Ka pasal ma toh. Ka pasal ma toh. Ka kitenpi ding hi. Ka kitenpi ding hi. Keima. Keima. Lamneikim in. Lamneikim in. Messia. Messia. Noiya. Noiya. Noilut. Noilut. Bangin. Bangin. Ka pasal. Ka pasal. Thangminpao. Thangminpao. Noiya. Noiya. Ka noilut ding hi. Ka noilut ding hi. Tuina, mopa le monu, sagi vei, monu na velna ahung nei dinga. Ken Laisiangthou mun sagi kahung sim dinga, tua mun khat kahung sim jou chiang in mou jong kipai dinga, ken jong kichen bol dinga, tua jou chiang a Laisiangthou ken sim tou ding ahi. Kipan ding. Jiteo Yahweh kianga na kiniamkhet bangin, nangma pasal te kianga kiniamkhet un. Ephesians bung 5 chang 22. Anina dingin, pasal teu, najiu teu it un la, alah uva han han teuvin, Colossians bung 3 chang 19. Athumna ding, jiteo Yahweh kianga na kingainiam bang un, na pasal teu kianga kingainiam un. Colossians bung 3 chang 18. Alina ding, pasal te mun thiangtho sah in, thangpai lou le kisel louvin thum leu kati hi. First Timothy bung 4 chang 8. Ngana, nau jiteo, nangma pasal te thu thei nom un. Tuchun alah uva khat in Yahweh dan jui kei ma leu, atah dan u joh in aum ding ahi. First Kepa bung 3 chang 1. Gupna. Pasal teu, naji teu it un la, Messiah saptong thei ahi ta, asik a kigel bangin. Ephesians bung 5 chang 25. Sagina le atopna. Ji hoithu a pasal a dingin lallukhuh ahi, Proverb bung 12 chang 40. Tuin, monu, Pathen bang ahung jui dia, khutchehna apasal maiya khutpon, kei Kangpao jongin apasal maiya kinemkhenna le kinemphana ahung nei ding ahi. Numei nu, tun ahung khup kit ding a. Monun, Pathen dan dan jui ding ahi. Ka damsung teng. Ka damsung teng. Ka pasal dingin. Ka pasal dingin. Nang. Nang. Thangminpao. Thangminpao. Kong jon hi. Kong jon hi. Tuna, mopa in a, kache bang bang a jui nom te. Ka damsung teng. Ka damsung teng. Ka ji dingin. Ka ji dingin. Nang. Nang. Lamnei ding. Lamnei ding. Kong pom hi. Kong pom hi. Akhut tina, akai to dinga. Tuin a, mopa, monu mai chunga puan ahousan. Tuin a, monu, Pathen dan dan ahung nei ding ahi. Na paina na a, na paina na a, ka pai dinga, ka pai dinga, na gehna na a, na gehna na a, ka geh ding, ka geh ding, na mite, na mite, ka mite ahi uva, ka mite ahi uva, na biakpa, na biakpa, ka biakpa ahi ding, ka biakpa ahi ding, na sina na a, na sina na a, ka si dinga, ka si dinga, tua a, tua a, ka kivui ding, ka kivui ding, sina lounga, sina lounga, thil dangin, thil dangin, nang le kei, nang le kei, pangkhen le, pangkhen le, Yahweh in, Yahweh in, alo lo, alo lo, hon lo hen. Hon lo hen. Tuin, mopa le monu akhut taklam tua hung kilen ding uva. Mopa le monu akhut taklam tua hung kilen tauva. Ken nupa ahinau, namkipna le pa Yahweh muna le ipi jong kai kom tete, te muna, te kon tenna, kon nei dina, tua kon nei jou chiang ina, sathau muna neina, mo te dina, bolsona le thusapna, kon nei dina. Tuin, monu le mopa ina kon tenna, kon nei ding. Tuni a kipanin, unaupa Thangminpao le unaunu Lamneiting Tegel, nupa hitau cheh mipi maiya Jesu Messiah minin kapuang ahi. Tuni a kipanin unaunu Lamneiting pen, abeh aphun Pathen in, apasal unaupa Thangminpao beh le phung ahita cheh mipi maiya kapuang ahi. Huijeh in Yahweh bomsa mi min khen kei hen. Tuna unaute ahung kou ding uva. Sa khat, pum khat kihin, damsung silum tan pha a, minung le muan bua kihin, Pa Yahweh thilpehna le sapchomte thilpehna, nupa hina lampi na le pha kan ahi. Amaute hina vualzolna kum sanga. Vannoi a minthangna kum ka Pa Yahweh Siangthou. Na tate thumna, chunglou le taklou tate, nahung neipeh sah a. Tuni kong te, nangma masanga, nupa hina kikhom thei a. Kitenna, bol ding bangma toh tan pha. Nangma kibotna toh nunung kital setin, na min phatin pan pen kipa thu kahung tun masa ahi. Hallelujah, Siangthou ka Pa, nupa hinkho nuam jang tong diuva. Salam dan theina le khalam dan theina. Nangma kibotna hoitah nupa ahung diuva. Lei vualzolna, van tai hite, hita le. Van vualzolna, atasatna bang banga donga. Nupa damsung tongtunga khan kit ula, haksatna khom tong hita le, kipana khom tong hita le, nupa kitohna te, damsunga thil kijo dingin, nangma Kha Siangthou tina le umpi kibotna te, kahung kan tuhun Pa, Jesu Messiah minin, kan thum semin, na kiang kipa semin, kahung tung ahi. Hallelujah. Tuna, unau te, tu ding uva. Mipi lam ngaina, ahung ding ta ding u tu. Amau, wan wai tuna, siam alam ma bangna, saptuamin, kitenna, certificate ana kisote, tuna, Mopa na, suan kaina ahung nei dinga, tua jou chiang a, monu, tua jou chiang a, mopa lompa in, tua jou chiang a, monu lompa in a suan kai ding. Tuna mopa a suan kai ding in a kasam ahi. Tuna monu lam ding. Tuna mopa lompa Paominlian. Tuna monu lomnu. Monu kianga mou te anu a vai dinga. Mopa kianga mou te apa a vai dinga. Tuna sartu kasim tena kami ding. The house of Yahweh, North East India, the year in Kang of the Truth. Timothy bung 1 tung tang 15. Registration number 99 of 2014 under NSRA number 11919. General Headquarter Chief Avian, Lamka, Churachandpur, Manipur 79528. Certificate of Marriage. Sanggampa Thangminpao, kum 19, Phangsa Paojakap le Nu Suanching tapa. Omna khol nuam chuan tui, Lamka Churachandpur, District Manipur, State India, le Sangtamnu Lamneiting, kum 20. Semthang le Nuneiting tanu. Omna Tidan Village, Lamka Churachandpur, District Manipur, State India. Nupa hina koni, April 2024. Nupa hina kona, Gongtu Evangelist Gokul Naite. Yeshua Messiah, Siampulian te, Vanna toh, ama ni hitalouvin sapum khat ahung hitau. Yahweh in atongsa, mihingte hin kihen. Matthew 19, tang 5 tang 6. Pasal a dinga thuchiam petu Thangminpa. Numei a dinga thuchiam petu Lamneiting. Theipitu pasal a dinga Paominlian. Numei theipitu dinga Hanneiting. Kitenna seisat chu Evan Gokul Naite. Tuin hiche kitenna certificate amaute khut a Kitenna committee na amau atopa asasak leu. Tuin a unaute atunna ajon thei ding. Khanglaite, unaute, tuna siamtho, chapa kisanna in a, pai phatna la, ngai dingin khanglaite tuna hung pe ding. pui in, tin le ni le kipa thu. Alang alang a gen ni um a. Ko the House of Yahweh, bolpi ten tu ka dong gen ni um in. Huchiang in, Houlu lam, KBC dam hi, number 10 ko ma dong gen ni um in. Kang gen siam kei le jong kang gen na, jouse in, ka gen siam lou na pen, a siam na nang na ngai ding, kang gen masa hi. Ko, the House of Yahweh, bolpi te lama, a um dan u. Ai lo. Kolnu, Sialna Kolnu, hi a komin ni nei ka diuva. Ya lan chala te kwa Sialna ti ya, na Sial kong ti sa. Sialna Kolnu. Kei jong ka tonsuna hi kum 13 tang ching tai. Kum i hun sunga, atuam lama kana lunggel khat a, a le naote, ji le tang nei thei chiang un, atuam dan un nei thei leu chi lunggulna, kum 13 dang kana nei jou a, a 13 chinna tu tung, atuam dan a nei thei a kium pan ahi a. Kipa hoi mama in, ang neipi pa, hattuam dan a, hung suh buchingpi pa, unaupa Thangminpao, unau pa ti te kipa thu ka gen hi hen. Ahinla, kou lama hi, etton tah ding, kinepna dingin, kineppi ding koima kineppi tah aum kei uva. Kei jong hattuam lama upa khat nahin, ta le naote hi thunun jou ding kasom vangin, kasom jou mama kei a. Kum le Thangminpao hi, ningkum hun koi kipat masang nom deuh a chet thei un lai nungah ana hel khom. Nungah hel kahi jong kichi khol lou. Kot kil lou a, i ot le jingkal, dak 6 dak 7 vel chu amang tung pan. Thum vei ni le, Thangminpao bang chu, koi pen a i hel i, khu khu ba i khu. Ajan pon keng je na, ka pon, ka in mai lou ajan pon kha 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 ni keng te kha. Koi a ma chu Thangminpao. Huchi bang a, jan a jen a nungah hel thei, ahi jeng a. Chibang dan se thon jing nei ba chi kana kilam en lo hi ba. Ale ko kuk jong chibang a jan ni jan thum. Jan han le na in tung lou a kot kilou an koi. Huchi lom lom a ngai na hi ta le boi. Dan khat le en ni so hi na. Hi na chi ni ta a mang an tung kia. Numei khat jong tung lai. Chi dan te ka ja dan ma hi a. Keima, insung mama jong chi bang ahi chiang a. Ka loi te insung a jong chi bang piang thei a. Na kinem lou ka hi a. Umi kom kal te na ang pian na jong kipa thu jen. Jia ko lam ang ko na sa ba ni. Ale kei jong chi bang a kinem lou ta, ka nau le Thangminpao. Hattuam te ko ngai. Hichi bang kin nei ding kahi, chi na tunga. Panla ti to ding kana lau a, ka panla na teu chu midang mu in, etton ta hi keima na leu lo ka so khan ka ma kana la, ko hi a, in ke ke lam in jong, hattuam level a, ijo lou tung te, na thil kum to nang kal sa wa to ijo chiang tan a kang, kithopi u kang panpi na chiang tan hi kipa, ta nang na pon sa ding u. Masunga, hattuam, um te te mama, na ngaisem lou kang ne hi hen len. Janin hi, mo khan, program tampi, ana sao le, program na teu ngai lou, wa sa kitha na na, an le hun cha ni a kile jel ka hi a. Le jong hattuam tin toh, kisai ni che kei jong special jong tin toh sen. Wa ka to na, i mo nu hi thugen ka ngai le. Siam ka sa mama a. siam kasahna bana, kakipana in hot khat chu, Kou Kolnong khosunga hiche bang numei kana nei kha lou, tua atha khat kanei kei lou. Ama kason mama, kason mama hi a. Maban na jong, hun hoi a pei tou jeh le, jah thei kei hiding, hon thei kei hiding ti hi, lametna lenpi kana nei a. Ama jong kingai lai thu teng e la, khantou thu teng e tin. Ngainom hoi kasa mama. Ubana, kei hichea na kilem khalou. Ima na leng lou. Gambi, ABC, number 10 te le. Apu, atui, anu, apa te, vaihomna te, chu kasa. Akihana te, loupi kasa, tua bana. Midang ten Sabbath te asim asim mo hi ama, teni lo ti dan a. Inan le jong lunggel sem un. Kou Sabbath hina te jatapi mama un. Vok tel di lai bang. Vok tel no lo bong yang lo sa te lo. Hatto mite le khosung upa bai sa te ko le. Upa te bang ya ya. Huchiang in kagintan lou. Mopohna lenpi khat. Jani mo lungpi khen pi uva. Kakingaito dan chu, puisuh jeu dingin haosapu'n, in haosapu'n pen. Alo sa toh, alo lou toh ding pen, sum khat kihung ta, kachi lunggel kanei a. Ima na le jong a. Kichung tah a kei mopohna hung ti jing. Monu le hi ajui teng teng mong mong. Koima in atungsah um lou. Amau tah le tah lou lou, atala te ani na kihen uva, lou khat a kilumsah uva. Amon kana ga da, kaha so te hi chi hi. Tuni, janang te te kuma, ajui te nasan lou naha so lou kahi. Duty nang te nau, kei pen, kati hin tang lou ka mopohna lenpi nang te pen, ana su ching lou va tuni a ka. Tuni a hun jat te, zo zo hi u, Natunga nahoi naphatna teu, kipa thu lian koma, achom kima, kichen tan chang ko te, vangin chule. Tuna program kibol gal te la, pa khi o sa nai ti ni, ahilou le. Thilpeh te jong jouse hatbon te toh kimu na ka te kei ding a, inte te hun khat chau kipe dingin, inte ten, kitenga, amau inte hin na dia. Deisah ta ama khat, na pi kai. Adang jouse ho, in mun program a, ijat ding, ti, tang thei ta, yo, kanang lo bang. Kipa hoi mama mai in, Kim, Khosi a pat hin ta le. Nutong tong a pat, gamlapi a pat pei, te jouse a masa in, Kipa hoi, kipa thu gen ding lampang gen tan ahi a, kiching la in gen thei lou, kiching um lam le jong hi, ahi thei lou sil, ahi thei lou, alou thei lou a, kihet, siam lou sasa kan le kihe ban, lou se lou, na sa mai lou ban in, hun jong, sao, na lou ding tong lou khat, na ding ka hi a, na ding hi a hi, hichi bang, kiten na, program, kisai sa, Hattuam te, hetin kasa, step ko na, ko kan gen ba ni chian in, nu le pa te, le, kuan te, Hattuam te jong, leng ta a, dan ni te, nau te jong, nang ha sa ruang, ko ni, na te lo te a, Aneo ahian, ati a khang a bou pi uva, tui hin, tui sing ta le jong, in nei nam te, in sing pi, tui lung khat te toh, vaidonna kinei jong ahi na a, a bou pi uva, koima a sei nai lou dingin, mi mun a tel chian ti, kan chian, banin, tun, kanu, mi banin, wa kuan, mun chang toh. program jou hita. Tuna local chairman agen ma bangin a, saptuam ahung nohsetna dan, ahinkho a nupa thei tale. Kitepna siangthou, hoi tah a jo le, a insung khatlouna, Pakai saptuam te toh mopohna, ahung bel ma bang un, kitepna ding toh kisai a, khosung a soilu, kibou te hi, Pathen a local chairman pa hi, kha pan mama hi, chia hung genna, pa ni kule kha ta pe lam nuam a, apasal le ka bol lou, hel thei lou ahi. Hiche khop a kha, ding chu, tah a kibol ahi na, kipa hoisa. Tua saptuam te hi, a in tan u, ka khantoh u, ka mo u, bol u ahi a. Program chu kikhom toh, program chu chena koma, lim kilana, pin a pen tak bangin a photo session pen kihong le. A un teng so tha a thei ma. Hiche bang teng kong kala, program kijo kipan in a, ken kon makai hi dinga, mopa te in lama, mopa te na hung jui dinga, mipi na an hung jui dinga, Tia pa ma lim kilana ding, statement kibol khat a, mo tegel toh, athiam tegel toh, akithingsah tu, in kilana hon nei dingin, tua jou chiang a hian in mun program kipan ngal ding ahi. Tua in mun program jou chiang a chu, in nei tia tak tak le hita, saptuam in mopohna tak tak jou hita. Monu, tileng au, au pa thala au leng lui ta, au pang pang om tiu lui ta, au te na limat lak, ti nong sa ve ve, mat lak tiu lui ta. Saptuam te program kichai masang chu au tengin tham thei nai lou le hi, chi hi, kitheisah ong ahi. Ole tuna, hun khanna le kipa pelna program, biakin mun khanna, deacon toh kasen hon nei dinga, huchena ama, Hun khanna hon nei soh soh toh kipat in a, biakin mun a kipat in a, i lamjot nai na jui pa ding. Tuna, deacon toh kasei hun ti ahi. Ama pa, ka kipah. Hun hoi tak ka nei na. Ka pi le ka tak la ka. Hun ya ya ya, hun lo. Ka ki le tu na, pa, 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 lo, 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 program te. Abula pa, pa, lo, i ko e ta, ya, pa, te, lo, ka program te, lo, zo, se, lo, ko, se, Pao na, na chunga kipa thu kon gen e. Apa tuna, ka program te lu ka mapa ka kai ti te te te. Ilam pon a ilam program te to, a to tan ma to te. Ina to pai te su pai te sim sa lo. Ta kan thiam te ti. Na ta ka ma pu ka siam ko le. Ja so me sa ni ma ko ka ko la ni ke. Amen. Hangson mom lou nu hin hi, jalai a na minthang hen. Na tun na mun sian mang thupha nga ta hen. Na ngaina uva dingin jong mang lukhu manpha hih o. Gualzona ning jui hen, hamphatna ning maitua hen, hinna ning tuam jing in, ngaina ning kan jing hen. Boina mei bang theng hen, hahsatna na pal hu in. Chai gen ma bang un, ni veina, Hun tatna langa na lut vau in. I hun u dachang nongkai thei ahi manin, akino thei lampang in na pansuh vau in. Ahoi abang hita le jong. Min la pi ngut ti. Hun le vai patna te i nei masang un. I program u in muna di pen simkhet nang nei vangin. Kinunna program April date 4, 2024, ahun 11 AM. First session, kinunna. Kin sempu Evangelist Goukhulun Ngaite. Second session na hall program. Tua ijah pen diu hi a. Conductor, Brother Ginkholam. Phatna la, la number 78, Hamjang Phajing Vo. Hun pat thumna, Evangelist Kapsonlam, Vaidon thugenna, Deacon Tongsei, special number dingin nungah Niangneisang, hung hi vanin, abana hattomte hun, hattomte hun kachi chu, amasa pena, House of Yahweh sialna hattom. Hung ding masa van abana, Assembly of Yahweh Singngat hattomte. Hung hi vanin headquarter langa te jong aum uva ahile, headquarter langa te jong hung hi vanin. Aban chengin, amau teng kichai jou jou chengin, sa le hanga, KBC hitale, KCC hitale, MGP, ZPCS chite hitale, hattom dang dang, upat lamkaite, hattom sunga lamkaite, silpi ut neite, silpi hung toite, kipa thu gen utte adingin, abana hung peitou di hi vanin, khute khona thei siam un len. Hute hung kichai chai chengin, pute hun jou jou chengin, hanthon thugenna, Evangelist Goukhulun a panin, hanthon thugenna hung um vanin, ama jou jou chengin, special number, Brother Mangliankhup. Hun jou chengin, in neite hun, in neite, in hun hung jou jou chengin, special number khat, Mangliankhup a pat a, ngaikhetna hung um kei vanin. Abana thugenna, kipa thugenna, ichi thei, hanthon thugenna, sialna haosapu a panin. Sialna haosapu a panin, thugenna na ngaikhe kei vauvin. Ama hung kichai chai le topna. Topna hung lahpeh dingin, topna hun neipeh dingin, Deacon Tongsei. Himi te hi tua, hia in muna, second session a kijah di dan u program isimkhet thei u hichi tan hi vanin. Himi teng lah a, himi program sunga min tong teng teng na um uva ahile, stage langa hung lut un len, stage lang jon un len, hilang tou chet un len nabonpi un. Huchengin, himite, tua hung tou ten atouna hung lu kal un, atouna ding u, hung lu theina ding un, Pa Yahweh phatna la, mo, la number 78 pen, mipin khatvei sahkhetna nanei uvin, Pathen a banban in pei uvin le. Yahshua Messiah nei kan khom jing u hen. Akum ko jong so ka kol sin na. Tuipi kinong jing jing la. Situi nga go na chun le so ka ma. Tui so kit a kinung le kit gam ta. Kiding sangga kei mun hong hun hei lo va. Vaijan ham sing a ka hi mami ka ma. Sima simun ko na. Mala malnun ko jong le. Kino ko ki. Silung mon na ding ka mu jo ko. Ka khol sina Sheol gam a. Zion a kidang som ka no. Sontah hi ken phattheina gam nom chu. Nei lha to mai to muthim gam lengpa. Pharaoh bang chu nei hen jou ding pon nate. Sima simun ko na. Tuin, Paya umpina tangpuma, i hun i vaiteu, apatna patna jo tan, boina bangma umlou a. Ma deina banga program teu, ja um theina dingin, hun le vai han khit, lan khit dinga, i got u, Evangelist Kapsuanlam, ama hun la ding na han vau e. Itna, hepina, lungset, khotona, ja le jangaina kidim, tungnung pen ka Pau Yahweh hing le seng ka Pau. Na itna, na hepi, na khotona te, na hing tangsah a. Tuni, hun hoi hun pha, chidam ludamna te, na hing pe toh kitonin. Ka sanggam ittah u, Thangminpau le Lamneiting kitenna program, biakin program te jouvin, in mun program te jang thei kit dinga, himi muna na hing puikhom tah manin, na hoina te jeh in, na min thupi phatnin na kengbul a lungdam kipa thu ka hing tun hi. Hallelujah, Yahweh Pa o, hun le vai program ang kisim khen ta dungjuiyin, abul a kipatsa a atop tan boina bangma umlou a, nangma deina bang le nangma lungdamna banga ka jah theina dingun na Lhagao Siangthou in hun le vai te hing uva, suboi thei sunong kai thei te toh nangman hing tom khen ding deiyin, hun le vai te nangma khut siangthou a hing lanin ka sempu tungnung u, na banjel langa tou Yahshua Messiah minin na kengbul a na panpi ningin kang thum hi. Hallelujah. Abana, beisut kit ngal vau yen. Vaidon thugenna, chi hi a. Vaidon thugenna hin, insung mi langa, ni le local hattom sunga dinga upa Deacon Tongsei, ama hun la dingin na chial kia vau le. Ang kalson ko bo, alian aneo na bontiun. Mopo, i kol bak salo. Nam umi, kipa umin, insung thugenna ding ahi a. Tuni hi lam khat a ka ngaito jing le ka kipah a, lam khat a ka ngaito jing le, lhaset jong ahung um a. Insung mi akom a kal a kikim talou. Kin jousea thugenna ding kipa hi. Jani tah a hi tusetna tuin hospital a um ka u pau, ka sal u tunna pau ahi a. Taho hi ka ngaito jing in le, tahoina jing jong ahung um a, kipana ni chu ahi a, hile jong bolthei dang la um sia tun. Muvanlai lama pat in ka monu, unu khat hi hospital jel jon in hi ka tapa toh atai uva. Hiti kom kal a kikhosa te hi a. Dahoi chi lou nga di gen diam sia. Keiho sunga dinga ka u pau, ka sa ching, ka sa lutunna pau ahi a. Ama gensah ding, ama anga pat a hi ken neokhat gen ding ti hi ka kingaitona hi napi in. Kei deilou lam tah hin hua hi ngup da jeh in hi da hui kasa a. Ka tate, ka tute, ka pute khang, ka pate khang a kipat a tamtah hinkho jang nailou te kahi. Ka khang u jong abul a pat kana thei chiang tah na hi su ka nom a. Ka pen nau Khumi ahi in, Khumi pa tapa Khumi ahi in ti hi. Tuni hun tah na ka khang u hi, ka tate, ka tute. Ka ta ti di jong atam non si a, alangkhat ka tute in ahung sim ta a. Kei apu, apa u jong hi sun ni tung kon lam kahi ta hi. Tua jeh in, hijongle buai komkal, gal le tual kal a, damlou te komkal a, kaikhom thei uva, itna jal in nang kalson uva. Mi lungset talou, mi itna tang talou hijongle, na lungset nau, na itnau, nang tangsah uva ka kipah mama mai a. Hun tampi nang subei uva, khut toi to to, na thao to, satang noi a nang kalson nauva, anai a gamla a hung kalson ho jouse hi. Simlei kholjin na gam hijongle, lei le van bolpa, Pa Yahweh. Hinkho dam kum te a jong hung goljol u hen leng. Genthei lengvai te panpi jou ding, kipapi jou dingin na hinkho hi hung sem hen leng. Neh le tah holna a jong, sum le pai holna a jong, tua sanga hoijo, phajo, alianjo, atamjo a genthei lengvai te chunga khut jah thei dingin, i hou u i beu Pa Yahweh in, Nazareth Joshua Messiah minin vangbohna chinteng hung pe tauhen. Kipah inge, ka ngaitona khel a ka thugen di jouse jong bang chea ka ma meipi bangin ajing doh a. Nopna le bang e, kinepna sangin dana le lungnatna a hinkho inei cheng mihing hi kilamvai kha hi. Hijongle tate ho a lungkheh di hi a. Tunin, tunia mopa a dingin hi apu neo kahi. Apupi jong um talou, apa jong um talou. Api le anu le amou toh khosa hi. Toh ka ngaito chengin le na kasa a. Hijongle khovel ahi a, itoh ding ahi, itoh ding chu toh ding ahi. Kiphunna te, kihetdangna te bol lou ding. Lancha pute langa pat in hi anatoh u le asilbol u ka en a. Kipana ngen a dim kahi. Ka lung adam a. Pu Hoi mu kahi u ka kichi a. Ka tupa Thangminpau kong ahin. Gamlapi jong na hol mai thei, hile jong lancha um ahi pen. Na thei ha seng vele ka ti le. Sot ta vele kum 3 lama ta vele ang chi sana. Hiche komkal ahi a, ei a di chu tailou ahi. Kipapi ing, amonu jong, ahoulim te ka nga ka bila alut a, ka lungtang a itham ahi. Hitobang mou manpha, mou hoi, mou hoi. Gospel mou hoi hi. Sana dangka, jem pa jouse sa hoi jo ahi ti hi tang kahiu. Ti hi ka gen nom ahi. Adang ho sese, ahoi si. Ami mo ka chi nailou mo, adeh a ka hamphat nau hi. Genthei lengvai te kahiuva, taga meithai te kahiuva, hitobang khat beh in vai hop lou le bang ka so diu la. Amangthah di dan a um kahi. Hijongle tunin tingcha a pat na hi. Insung semphat in ahung um dinga. Amou te ama tunga hi. Saichanga khat um, hia ni um. Kei tua moupa, upa tunga hi, kei tupa hi a, Seiminlian. Ama hi, ahung kondoh ni ni, pu, na in a lung vah jou non singe, tua tunia pat na hi kon pai pai ni kahi ta hi, Singapore a, ati a. Ka kingaito chu ka na nge na. Anaopa kilom di. Ama gamdang jona kon di. Hile jong ka lungmonpi na kha di ka tupa hile kha sem ahi. BSO ahi. Adan um na vai. Na pun jong ka lungkhampi hi ka tu. Hung vangpha len, na kiheina jouse a Pa Yahweh in hung umpi hen ka ti a. Kei a Philip pan bangma pe lou, amani khatvei jong hi, dangka 500 hi, ka sakhao a ahung gonpi ahi. Ka min lou ahi hi, chini. Adang ho pen in nopmo sa si un le. Ama tu pa sese, a mipi lah a tahlang jong ti kha val chun no. Tua jeh hin, anaote ni na kan ahi. Alunggel ba ti dio, ti hi. Tunin mopan jong nopmo sa dan le. Alunggel khat toh. Gamtom a um ding, Khonung khua ka naopa, marriage ding, mi bangja um dio, ba ti dio, ti angaitona um din ka koi a. Hile jong i thum dinga, ama jong lungmong khamong in, agamtatna chin tenga, lei le van bolpan ahungpi theina dingin i thumna i phoh ding u ahi. Pa Jawel le masa ling kile, kia va. Seki makhai 10, 20 te hung tung val, insung semtuna hung pang thotho di ti hi kinepna lienpi ka nei hi. Pasal gup ahi uva ka tute. I mopa hi, i mopa noi a hi khat a um a, atum pen. A u te hi pasal gup. A u te pasal nga. Pasal li. Mopa a ngana. A noi a pa a gupna. Volleyball team khat ahiu. A niam jong umlou, a sang a sang thei u. Ka tute hi. Koi tobang volleyball a nang chou le chu, lekha bang pe leu chun bol mo lou kahi. Kipa umin. Ka tute numei hi le pau chu ka ba patna goutan numei thum lah a ni hi akiang nei a khat hi um ahi, nungah khat hi um ahi. Ama jong hi bol tam sim tavan a lekha simna hi sot sim tai. Hichi dan ahi a, langkhat a ka ngaito chun ka kipah a. Kipana ini ka na ange, na chang a um a. Na pu pen hat jou talou. Ka hua in chin talou hi chiangin na lung ka toh lou nau jong hung kha di hi. Ijou le kho jouse i pu pen sun le tum kona hita a sim asa ding tin koi le lun len ngaidam na bom ang khum leu chu. Tua mi hi insung thu a. Tina insung nuam ahina hu a kalbi khat ni ti dan hi. Ti hi, insung thudol a ka houlim thei hi vanin, a kou a pute lama pat in jong, a pianna a pute bang, Jou Bethel lama pat in bang a pu tang khat a um ta, a pu Hangmon bang jong a melmu in a um a, kitna hi a poimo. Tua jeh in hi ka kipah a, nehsah jou bang jou um sih jongle i kimu a, i kisalom a, damvai o, i kikhen khu thil mantam pen hi ding ahi. A gal buai toh, a bang toh, chi kom kal a kikom thei te hi jeh un hi. Pilvang tah in, kihom tho tah in, toukhom vai, kikhen vai, ti hi. Insung lam pana kan get nom hihen len. Bukim lou kihi a. Kei bana koi e gen nom tin ten, teng khat teng ni chi um le. A pa neo jong ni um a, mopa dingin. A pa neo ni um a, khuti gel khat be in jong. A gen nom u le, hung tin khung u hen len. Monthang Khakhai, a um e, a pa neo ahi. Um lou mo. Tana kan jou phot dinga. Program kitol to di hi jeh in. Pu Kondak in hun ahung peh na tunga kipa thu gen in hitana hin. Kan jou dinga, gen khel gen va, a kilom lou kan gen kha u le. I hun dampa ja so me se mi ni ngaidam kan thum hi kipa nge. Abana i pei suh kia ding uva, tua hi special number khat um ahi a, lang sahpi ding. Nungah Niangneisang hi dinga, tu ama a um ahile, a humna dingin ama na han vau hile. Atam lam bang pani, itna hi sahmel lungin musa. Alamdang sianu itna nasia, lian le tang andang ki-it tui bang, kigom kipena, sianu hing kal soli. Sian mang o, na siam a mi satam, lengte nu le pa, tui bang bang din na sia. Tui bang go, von dei satam hing tui, dinga a siam pa, satam lam bang pani, itna hi sahmel lungin musa. Alamdang sianu itna nasia, lian le tang andang ki-it tui bang, kigom kipena, sianu hing kal soli. Mangpan tu pena tang tang. Nunga, Thingneisang a pan phatna la ngaitah mai na ngai khe tauva. Phatna la ngaitah mai ahung sahpeh na tunga, ama tunga kipa thu igen u hinchin. Abana, ei tou kit vau in, tun, Hattuam lam hun ahung hita a. Amasapen in, Tami, Hattuam Tami local sunga, Hattuam sunga upa lamte, chiti, vaihom lamte a pat in, kipa thugenna hi, ahilou le silpi peuna hi, bang e, gen nom hun ong amasapen dingin amaute hun na pe masa vau le. Ale, kipa huai chi dinga mihing ngaitona, i ngaitona te kibang kei a, i nei jou dan jong kibang lou. Jani la i mounu a inkoten a hahna a Hattuam te kipe dan te ka et chiangin ei a toh te thei guang hilou hi a. Imana la jong en i jo kham kham a i bol hi mai vanin. Le lam khat a ka ngaito chiangin kei ngaitona pi khat mo gen in i nui jong i nui theina ding khat un mo. Kei ngaidan le a si te jong si da hel len. Hichi bang buai kom kal la a kiteng di te jong kiten som dau le. Cha kibuai lou di a chi bang ka ngaito a mo. Inan le jong. Ei kham jo gol hilou a hun a phat tun chiang a, a si ten jong sina program i man to, a damna lai te jong i kiten to hin, i jo kham kham a thil bol to to na tunga, i nei kham kham u bana, tunin unau Pa Thangminpau hi Hattuam ten nei jou hi lei. Thupi deuh a bol jong a ki-ut mama a. Ajeh chu ama hi insung upa hilou in tuan di hi nalai chi bang i ngaito cha thupi deuh in kibolpeh jou le jong ut huai ka sa uva, himan le jong i boina tuam tuam teu le a line tuam tuam teng kisuhtuah khom, kigom khom chiangin i duthusam banga kibol jou lou ahina tunga, amaun jong hasiat muisiat nang la pe lou dingun, pe jou dan dan lungkim tah in na sanpeh phot diu, huchi Hattuam ten jong kineppina lientah kinei ahile, amau gel hi Thangminpau jong akum aha ten chinseng nailou in baptisma jong tang nailou, emergency a tang ana hi a. Ale, tingcha jong chu amau lama na tang sa in ale jong Hattuam ten dan siangthou a gom di ja, Hattuam dan jo bukim ngai chin. Jani a kila jou jou a bangma adang jong kingaito man lou, tui thalam a vau sa ka len pin ka hatan sa u le. Aman jong apuan ani kihen nang keng lou. Kal sunga khodamsa kisatsah kangko toh hiti ngang kile hei kia. Huchi dan deuh in hinkho kamang uva. Ka hinkho man dan teu hi phit le phai a kimang ahi manin, thilpi alen aneo chi kilom jou keima nal le jong Hattuam local ten hi emergency in ka ngaito jou khat u belpi khat kang toi uva hu pen a in tuan cheng uva Hattuam mina hi, i local Hattuam ten i kiten nia, ei a ding khualna, ei a ding a ngong mong a tumang peh cha, ang na kepsah ding un, belpi khat kang pe ding uva, hu pen, Hattuam local toh kisai a, pun kang jona hi dingin, pun le, amau pi khen nang nei vang. Le, khuneite, Hattuam local langa panin silpehna le kipa thugenna i ngai jou uva. Tuna bana pei kia vau in, Hattuam lang local sunga nute hing hi vanin, tun nute ahun u la dingin ama han vai e, hoi am. Keiho nupi pol ten jong bolthei, adang bolthei bangma kanei siuva. Thangminpao te nupa kitenna a kipapina silpi nei ding kachi uva. Hupen kaloite in hin toi u hen lang, kaloite jong nute amon in hung un lang, lim kilahna jong nei dingin nu pol ten namna chet un. Nupite Hello, nupite, nupite. Kholnom. Nupite. Haosapi jong vat nalai. Haosapi, haosapi. Ang pei u lou khan. Alut ta. Ale, ipa ma nuten bol dia kilom te, nuten ahung bol jou tauva, khoneite lama pat in bol ding jouse ina chai tauva. Tuna bana peito kia vau in, Singngat Hatton AYO te amau ahung la dingin nahan vau le. Le. Kipa umin. Tuni hi vangset jong umin, chubana hilanga houbung mite ho koma jong dei bangin hung kilha jou poi. Amasapen a houin lang program kan lap tapouvin. Keiho langa jong thina khat um tah jeh chun alou thei lou. Houbung mite ho, aphat chan kahung jou pouvin. Jam tah houbung lamkai ho nahiuvin. Pute ho lang nahiuvin, chubana sa langa hung kalsong oja ho nahiuvin, muvanlai langa haosa ho nahiuvin. Lancha khosung langa pute ho lang ti taute, ahung ho. Tuni hi chulai program hi gamtin kihel hi jiuva chulai a hi program kibol ahin na. Hia chu anom chan in jong la sah thei, thu asei thei dinga lai hi khosung mite hon, houbung mite hon ahin bol jeh in. Ipi jong amasapen in houbung mite hon, iham u, ipao u, ilo u, akikhehna chet chet um tah jongle, kihethem ute. Ti jong chu amasapen a kan seidoh nom hin tin. Tunia mun chom chom a um, houbung chom cheh um hiuvin. Tunin Sabbath te kampao dan hi ilungdonna jong tampi um maithei. Ka kivaihom dan ho le ka um dan ho jong chu abang le nei japi maithei u hiuvin. Hitabang bep ham nei ti diu jong chu kati ja kit in na. Hijeh chun tabang chu nei gelpeh hiuvin na. Ajeh chu keiho Sabbath thulhung lang ho hi koima Bible gajil a, hoilai college a ma doctrine gajil khatcha kaum pouve. Insung kona hitia hi Bible hung jil a, hitia hi mi lah thu hung sei kahiuvin na. Chu themkhat kan seidoh nom hin tin. Amasapen in keiho Singngat Assembly of Yahweh houbung in nute ho thilpeh khat hung nei uvin tin, anei chai chai diu le keima chomcha khat tilkhouna khat hung nei katin. Tuna hi chomkhat pi hi houlim dem kati le, phat hi akino tah jeh chun, kei hi mi ahung kino the thu le thusei dan hi kathanom be jeh hin na. Hihin ipi jongle tuni in, houbung min in, tuni in, papao ahin, tingchan ahin in, imacha peh thei kanei pouvin na. Houbung in kangailutna kanei kham kham u chu, nangnin jong lungset tah a neisanpeh in tin kahung ti kit in, tun sa langa houbung nute hon choi uvin hung pe uvin tin. Amahon hung pe uvin tin, ken chomcha houlimna hung nei kit ing kati. Tingcha hi alangkhat a relief camp kagavetna jeh a hin ama toh hin Sabbath thulhung a hin kakihou hou jeng hin. Interview hi akichen masang hin ahi, kei hin Sabbath thulhung a nasatah a thildohna kana nei ahitai. Ama jong hi kipa um lheh jeng ahi. Hijeh chun Hung len a, hung khangtou, hung seilen khat ahi jeh hin, imalam jousea hi ama hi afel in, ahung lutna eiho houbung ho hi ajou teng le ama dinga hi thasetna khat a ihung um kha diu ham ti hi themkhat kahin seidoh nom ahi. Adih chan a chu keiho Sabbath sunga hin numei hi atamjo in houbung a hin akimangcha pon na. Tunin kichenna chun numei in pasal vel sagi avel le he na. Pasal a, pasal noi a tina he. Tunin ka houbung sunga hin taona hi ngel jongle numei hi nukhah thei lou he. Thusei lasa hijongle pasal chu mimo tah um jongle numei chun pasal khat umna chunga chu akhut adop ma thu asei ding chu hithei lou hi na. Mimo betbut jongle pasal chu jana khat. Pa hina thu Bible a imu uvin. Bible sunga chun ivet na hile numei chun genthei ja pasal dinga cha hinpi ja chu ama dia suhchatna me ti jong chu Bible a um ahi. Chuchu hi intin, tunin, Tingcha na hin in, Papau na hin in. Nangni hi insunga mi upa jong na hin poi. Alangkhat a pasal te hin na het ding khat u chu, lalal na hiuvin. Pasal gup lang na hiuvin. Nangho pasal ho hi na kingailut diu ahi. Tuna numei hung ho hi phung chom cheh hung ahiuve. Hiche chu nahon na hethem ngai ahiuve. Tilai a na kingailut bang uva chu tuna hi pasal ho na kingailut lou uva ahile, nanu napa na ngailut lou uva ahile, numei ho hi phung chom ngen hung lut na hi. Hichu insung hung boi ahile nangho mitmo ahi jeng na. Chubana numei hon jong tuna hi na phung jong chom cheh hi hiche insunga lut na hiuvin. Nangho hi hiche insunga hi adih chan a chu missionary a hung nahiuvin. Hiche insung hi sukhen dinga hung nahi pouvin. Ucha kitoh lom le na suhtoh diu. Hiche banga chu hinkho na man diu ahi. Hichea anu apa asopi unau chonna chon lou chu nangho thu ahitai na. Bible a imu uvin Ruth thusim a chun mun tampi a jong ikihil jou tauvin. Ruth chu ipi ham itile golpha kiti na ahi na. Kei het dan in Naomi chun mouni anei in na. Khatnu chu aunu chu ajipa thi phat chun amite ho koma kivui dingin ama chu ache tan ahi. Ahivanga Ruth chun vetang atepi koma, na thi thina kathi ding, namite chu kami hiding, na ilem na jao e chu keima ding jong jao e hiding ahi. Tunia hi Tingchan jong chubana hiche insunga lut ho jousen nagel diu chu, natepi thi thina thi theilou ho chu Ruth thusim chu nahet ngai uvin ahi. Hichea kona chu nahon nakihil diu. Hijeh chun tuna Psalm number sunga ivet na ahile, vo chanu, namite le na insung mite chu sumil tan, hiche Tingchan in nasuhmil ngai tai ahi. Asuhmil a tuna hi Papau koma hung ahi jeh chu, numei in a insung aphung le chang ahin dalhah a, nahin bel ahitai jeh chu, nangman jong lungset tah nakoi ngai tan ahi, ti hi tunia keiman jong chomcha kahung houlim hin tin. Hiva chu nahon nahet diu chu Bible a ivet uvin, Proverb henlang chubana Thuhilpa ivet na ahile, numei ching akiti, numei pha akiti in, hichea chu ivet na ahile Bible a chun numei ching a inchen kisem phat in, hiche ho jouse hi numeinu hin Bible chang ho hi ama khat cha umlou ahi. Hijeh chun Thuhilpa tamang chu Bible a ivet le, hiche numeinu chun asun ajan in athamei jong amit kha pon, gamsunga kona twikong hung kitol tabang ahi ti numei hi. Numei phatah chu ikipui kha ahile maltong kihou bang ahi na. A in langa kona thil alhoh lhoh kom ahi. Aboltu ma ahile in langa kona thil jouse hi atol mang thei ahi. Hijeh hin tuni in Selai mun a um ka houbung chanpi ho, ama hi mi fel ahin, thusei la sang fel in, ahung lutna houbung mite hon na sem khel lou le vang chun aboi a hung boi ding, na sem to le ahoi a hung hoi ding, ti toh chomcha ka seidoh nom hin tin. Deisahna jal a chomcha ka houlimna mihem ahin, seikhel bolkhel um le kingaidam u hitiuvin. Keiman chomcha ka houlimna chan chun aseikham le bonchauva ding Pan phatthei boh peh tauhen. Avelin kipa thugenna le silpehna te ina bol jou kei tauva, tuin abana pei kei uvin, sah le hangai chi, u le nao khat le ni amaho, ahilou le Hattom sunga upa deu deu chini te kipa thilpeh peh ut le houlim ken jong tomkhat bol u ninge, sot lou khat nei ninge chi umte a dingin, hun kot honna na nei uve. Kipa me. Tuni nikho hi kipa ni ahi. Hita kilhon chun golvah kiti hi mihem a dinga ihinkho achaina lam, chujongle mihem in isana khang chu achaina ahi. Hita kilhon chun tuni in ajouvin khat lam pan ahin sei chu themkhat kasei doh nom in. Apu le apa hi um henlang hile hiche sanga hoijo a kipah cheh ding e ti jong kei jong chu kaginchat nom in. Pu nat vang chu um in. Hita jongle chagate meithai te hi Pathen in alungsetna ahi ti jong chu themkhat kasei doh nom hin tin. Hita kilhon chun tunin semna holnom houbung hon Saichang houbung chu kahin pe jiu chu keiho jong kahung soh kei jiuvin, hijongle khoheng tuheng toh kilhon in, hi soh kei u hite ti hi, kahung soh kei u hite kilhon chun keihon jong houbung in pe thei bel kari kara jong kachoi jou pouvin, hita jongle Pathen mina pe thei ding lom, envelope akang khat neo khat kape nom uvin. Hiche chu Saichang houbung mina ahin kisan ding hin tin, Hangminpao ma lou hana. Ama in hiche sum hi Saichang houbung mina ahin kisan ding hin ti. Hiche kasei doh nom e, kakipah e. Hattuam te langa patsa kipa thugenna le silpehna ding program in anei teng u, ina hui hon, hong hon teng u hi tun abeina lama nalut tauva, ajona lam nanaisuh tauva. Himi tengteng akichaina dingin, akhumkhan dingin ken neokhat hin gen vangin program u himi, tua silpehna tunga. Kipa um kasa kou ten jong hi, kou sah langa jong House of Yahweh tia kiminvo, minpu a um, in ni, ti khat ka um uva. Koute jong hi akhamkham in, abiatna bangna, biain bangma va nei kei u leng jong, ka inte uva hi kikhom lele thei a, hichea, khosa lele thei kahi nauva, insung mite le Hattuam mipite in, nahing deisahna jal un, lekha nahing pe uva, himi nahing pena tung uva ka et u le kipa um kasa uva lungdam um usa a. Ajeh pen bang bol a kipa thei e chile, Sunday ni namang khat. Ahilouleh Christian kahi tia phatna lasa a, ahilouleh Sunday ni tenga nakikhom gige khat, ichi tuam se vangin. Khat in Sabbath ichi di, Messianic mina, Messianic te konga ahung lut ding chi pen ka ngaisut chiang un, thupi kasa, kipa jong um kasa, lamdang jong kasa uva. Himanan le jong, Pa Yahweh in asilbol theina toh thilte ahing leng heng lamdang a, mihing lungsim te hing kikhelsahna tunga tuni in, tingcha in tunia gintat phah lou a, himi, Thangminpao Kholnom, Hattom Sainik te, ahung lungsetna tunia ama insung nupi ding le Thangminpao toh insung semkhom ding, insunga nei le gou tomkhom dinga, tunia hi, pan ahung lahpeh na tunga, kouten jong bangma, thil tampi te hi peh jou ding bangma kanei seh uva kakipah u etsahna in, kanei sunsun u dangka 500. Hi amau gel kipapina in, kou Singngat na umte, Hattom te minin hung sanpeh gel le. Hoi vai, pene. Le, kipa umin, hun kot ihon na pen u, kipa thugen na pen. Himi Hattom vai langa, Alpi langa dingin hun sah vai in, tuin, Hattom vai lang lou tun khanglai te. Khanglai te na um nalai in, program ana tun se kei le ong tua hi hun angin na va, khanglai te ahun la dingin amau na han va ui le. Address jong bol da sese tavangin, kou khanglai, Kholnom Hattom tin, mi tomno khat in dang jong, masanga kana kihou ma bangun, Pai Awi dan siangthou a, jin nei hilou le pasal nei u bai le, thilpeh khat nei kasol uva hupen, tuin, kou naopau, Thangminpao in, Pai Awi dan siangthou a, ji ang neina dinga kipa thu, kipapina thilpeh khat kahung pe ding uva, hipen, asimkhiatna kahung nei dinga. The House of Yahweh Kholnom, Singngat Sub-Division, Mister Thangminpao le Miss Lamneiting in, Pai Awi dan siangthou a, kigopna Kholnom HOY mina, nang neina tung uva, kou na khanglai tankhompi teun, kang kipapi uva, kang kipapi nau etsahna in, tammi thilpeh a kahil peh u hi. Ibiau pa, ibiau Apa Yahweh siangthou in, na maban uva, nu hoi le pa hoi hing hisah hen len, ta le nao hoitah te nei dingin hing gualjo tahen. Date 4 April 2024, presented by HOY Kholnom Khanglai. Tuin hipen, Thangminpao mama in, lasa le nama toh, loinu in khanglai te in kipapina, kon pia, piau hipen lasa le ching hoi vai. Kou hin tan jou vauvin, bolkhia, bol vau le kingaidam vau. Ale, kipa um a, Kholnom khanglai te langa pat in thilpehna memento te nei jou tauva. Abana i peitou kei ding uva. Tuin, pute hun, pute phatna, pute na hun ang kila dinga, pute hun ang la jou jou chengin, Brother Mangliankhup a pat in, Pa Yahweh phatna la, ngaitah khat na ngaikhe vauvin, humi khu ama na kiging le chi hi thei, kijah sau hi vanin, tuin, pute ahun la dingin, kisuang la lou a hun la ding pute han vau i le. Tuni, lungdam hupna pi tah a kipa um ichi dinga, abang hun sakom kala, imi sialna vangkhua um, Hattom te go mai hilou a, abi tah a, tahsa a dinga, tute ahin lai a. Katupa in, hichi dan a, Hattom dan siangthou a, kinunna siangthou ang nei theina tunga, napi tah in kakipah ahi chi hi, kang pula masa a. Hibanga, hun hoi le hun pha hung pia. Tunin ana sep Jesu Christ min i phat masa u ahi. Tua le tunia, imi sigen u ba hung kalsu, sigen u kalsu koi a. Si nga tu to seng seng mo, tuni, hibang hun i ja vanga. Kang tai to le tui dinga si khat kang tu to. Ilang kang tunu la tharo viang a si khat kang tu su kiau. Ale hia ei hun ja dan kitu mong mo lo chit kon ni. Kang vai kon va ka sil tu teu le. Khuzia hing ham khial ka hia, kingaisiam vauvin. Tunin, imi note dingin na kho na tui u, na khosa na khohang u, Na hattompiu ana hi kha dinga, hinanle, abih tah kei a dinga ka tupa. Hina Thangminpau in hibanga kinunna siangthou aneina tonga, mi hija ama kipahpi a, tuni hun te janga hung kalson te jouse, amasa in Jesu Christ min chibai kang buh masa ahi. Chai ma gen te gen bangin, ama un jong ngaise dan ngai lou diu, akhonei ten jong. Mo, ama un jong Yahweh Messiah achiu le, en jong Jesu Christ ichi le, mihing hina dol a, hina tuamtuam nei, tuam hina dan, rokdin tuamtuam in hina toh kisai a, ibeu Pathen khat ahi a, ana isep u Jesu Christ khat ahi a, tuna rokdin atuam a hung pei teng le hung pui teng khu politics ahi chi. Itel di, ipi mo. Tuna i upna mission kichi khu atuam a i up chetna khu politics ahi a. Hile, itu le ini mu khu khat, goal khat hilel ahi. Khosa kilamdang lou, koima kisimmopi di umlou, koima kidaidanpi di umlou. Jesu min ipan chetnau ati ahi. Jesu min ahung pan lou cha khote chu inol di. Khote bou ithetpi di. Chi hi kagen nom masa hi, di lang toh kisai mo. Khojia hi, thakhat ihiu ahi. Tua a politics a kikhen di bou ve o. Jesu Christ kihai khom chet hiu ahi. Ale tunin, ada hoi, kachi dinga, kei a dingin. Ajeh chu pu thugenna kei ading ding kahi naise a. Hile alou thei lou dinmun a ding kahi ta a. Hina tun kanu um a, kapa inung kum mama a kava vui u, Christmas jong in langa jang thei lou a. Ka u la um talou. Ahina toh, pu hina dinmun a kei lou thei lou dinmun in kang um ta a. Himi thu ding kaja lai in kaloinu toh kikum uva. Jan khat jan ni advance a gesu masa dingin. Ngapi ta, himi program jang ding chi hi. Mihing kisingsahna ahi a. Hinanle, mihing lunggel le ngaitona dan a, sil jouse a, kei bukim thei se a. Kaja nau a card kamu se kei uva, hinanle phone tungtawn a kasuan in ang contact a. Sopin kana ja tauva. Lungdam hoi e nang hibang bol jou ding, hibang ngaitona nanei thei u, kipa hoi e kana chi a. Kanupa uva op tei ding, jao tei ding chia. Kakisingsah lai un. Vangset hoi chi dingin kaloinu damlouna ang nei a. Damlouna ang nei chiangin, jani nangon tan chianga, ang pei jou lou in. Kamou le katupa khat u Kaplian ang pei uva janin. Kei jani tan chianga jong ang pei jou lou in. Tuni jingkal in, kang jing pei tou uva. Jingkal a kang jing pei tou le. Tese ten, bong gong thou in abom chi bang deu dan in. Sangai kot kang tun u le ka gari kiang pam chan. Kang bol sah ta diu le. Bol jou kang tai tou le tui ninga tia gen. Si nom mo. Ale kang tai su uva hilang hun kilap non lou chi dan in. Kang tai su le tharu ve nga si nom. Ale Pathen jal in dam kang tung uva, tunin hina amun ta ang dingsah thei Pathen ahi man Pathen min kaphat kia ahi. Tunin hia, imi insunga, hichi dan, kana thei kei thei tan chianga dan siangthou a kitenna, kinunna hi. Tunin, hina katupau Thangminpau hi ama apan ahi dinga, alungdam hoi a. Aputeu hi, chai maya in neite thugen ma hile, mi thadate, mi hahsate, gentheite kahi uva. Katuteu kipana ding ja a jong, ahing jou loute, atua jou loute, ape jou loute kahi uva. Mi vangsete kana hi uva. Khuji ni tunin, katute, hina, Nalalte ahin, hia, katute pasal go um uva. Pu hina dinmun a kadin jou lou nau le, pu hina dinmun a kachin jou lou na mun teuva. Tunia, ana isep Jesu min toh, nang na ngaisem ding uva, na ngaisem nau kang nget ahi. Thugen sem lou hina jal in, i thugen jong singju toh kibang di hi a. Kikum kal niai nuai di mo. Kimix niai nuai di ahi a. Pathen mina, aching loute, aching banga nang na sanpeh ding u. Abukim loute, abukim dan a nang na ngaipeh ding u. Jesu mina kinget masa u ahi. Tua jeh in, tunin hina, Thangminpau le aloinu, amin kachiang nai kei a, akaja ahilou, abaihat jou lou, lungsim kitom kihin mo. Ana baihat jou lou kahi a. Langkhat a gel dingin, amau gel hi tunin napi tah in kipapi vangin, hoidan ngaito lei. Amau a ding ahi asan khang u bei, ahita a, tuni. Lamkhat a ngaito ahile. Ineo laiya, ingah la penpen, nungah tangval hinkho. Mo, nungah di, tangval di. Naupang nungah loupi khat jong nungah che che le, kinungah sah vat vat. Pasal naupang nou khat, atangval loupi, atangval sah, kitangval sah ut mo. Khanglai hinkho hi, aman aman tam ahi a, athu athupi. Ale, tehse pu khat, pu, chia va houpi ding akum tampi khat dan va gel le chin. Ut kia non lou di, bang jeh in kikhangsah ut kit. Mo, tehse ten khanglai hun ngai. Naupang ten khanglai hun ngai. Tua jeh hi khanglai hun kichi hi hun manpha mama. Tua jeh in tua mi hun manpha pen tunia. Mihing in ipen khel le hun thum ina nei te lah a. Apen khel hun khat, jinei hun hun ni, si hun hun thum na kinei ahi a. Tua mi hun te lah a. Tunia a hun manpha pen pen. Khanglai hun. A hun nina jineina hun a. Hibanga, kho le tui te le hattom te le, khosah khohang a, u le nao te le pi le pu te kaikhom a, hattom te toh kipah thanom tah a, hibanga hun, Pathen thupina toh, tua mi hun nina jah thei jeh un, lungdam hoi kasa deh a, hampha jong kasa a, mo, tunia katupa hina, Thangminpau hi, hampha kasa hi. A hun nina pen jang khel lou hi. Apeisa hun a, ahinkho bang jat e khat in na jang se ta nan le jong. Tu a hun nina jana a, napi tah in apu in kakipapi a kalungdampi ahi. Kei lungdampi got lon Pathen jong lungdampi ding kagingta ahi. Tua jeh in, tunin khanglai te, tunia hin amo lom a, kinunna a hung kalson te, khanglai atamjo ten tunia etton ta, ching kasa. Mo, tabang hun jang, tunin amanpha mama hun, ahun nina pen u, tunin thupi tah a jah thei jeh un, napi tah in kalungdampi a, kakipapi ahi, chi hi, tunin atunga kakipana thu kagen a, kapu in, tua le, anina dinga kagen ut kia a, nupa hinkho. Nupa hinkho chi chianga hi kiten tung chianga pen. Inunga itangval lai pa kingai mama kiteng hi chianga. Ling umlou, nupa kal a, mo. Kiteng tung hi cha ling umlou. Gel jong umlou. Ale mihing pen, aling le agel hoi ang pore chi chianga. Ang sot lam chianga, ta le nao ang nei lam chiang ahi. Akhen bon ta le nao jong nei man lou. Akhen ta khat tani ang nei chianga agel ang pot, aling pot. Chi khat hung um kia ahi ve o. Tua mi khu tunin. Tuna thupi tah a mipi hijeh a kaikhom a, ikinunna, ikitenna dan siangthou pen. Ginna mit toh en kom kom a, jatat kom kom a. Inten, inkuan hung sem dinga Jesu min toh mo. Napi tah a tuni hun te hung mang hil lou dingin kang hanthon nom ahi. Ajeh pen, tua mi tuni hun te nang mang hil khah uva. Ginna mit toh tami hun te nang et khah lou ni chiang un. Mihing hina, igel ang pot chiangin mihing pen, iling ang pot chiangin. Nupa ki-it mama jong ki-el ngat hun um thei a. Nupa ki-it mama jong atum tum a ilup hun um thei a. Nupa ki-it mama jong nang toh kiten kha kisih nange chi hun jong um thei ahi. Mo. Tua mi hun ni chiangin. Tunin. Tuni hun pen. Nang mang hil lou ding un. Tuni hun pen nang geldoh jel jel ding un. Tami hi tunin. Christian inkuan insung sem dinga tunia. Jesu Christ jal a Pathen jal a dan siangthou a kiteng ihi tah jeh in. Tami hun ni le ni pen. Na damsung ni teng uva dai dinga mang hil lou dinga. Na lungtang ngaitona sung uva thugil pen a nang koi ding uva. Na lungsim gou bom uva nang khit ding na pun kang vaihat nom kia ahi. Tua jeh in, tunin. Himite, ithei lou ahile nupa kichi khu. Napi tah a, ikingai lai pen, ihoimona um kei. Mo. Ikiten tung lai ihoimona um kei. Ahung sot deu deu chiang a khu, i hoimo na ahung pot hi. Numei in jong pasal hoilou sahna pot, pasal in jong numei hoilou sahna pot. Tua mi hun chiang a ki adjust dan siam ngai. Tua mi khu tunin, teng a kiteng ta hile. Pu le pa te chi dan a, pun sepai a kipai thei non lou hi mana. Dam sunga ding ahi jeh a khu. Tua mi khu tunin, kang han khon nom, kammal khat ana hi kia a. Tua jeh in tunin, athumna dinga, nupa kichi hi. Ette dinga katei mama hina, Dingcha mo. Dingcha in jong. I Mangpa Jesu Christ ahung piankhetna dinga, Juda mi hilou Gentile mi numei thum amin tuang a. Tuate khu koi hi chi ahile, Rahab Jericho khopi a kijoh numeinu. Mo. Rahab Jericho khopi a numei kijohnu. I Mangpa Jesu Christ hung pianna ding khanggui kisunna amin pa ahi. Amin tuang ahi. Ngaito leu chin. Bangchi dan a de oi chi mai thei. Mo. Anina Ruth. Athumna Mary. I Mangpa Jesu Christ ahung piankhetna ding khanggui kisunna numei thum atuang a. Tua mi numei thum min tuangte khu Juda mi hi khalou, Gentile mi ahiu. I thei di khat. Ale bangchi a tua Jesu Christ khanggui hung pianna dinga kisunna amaute min tuang ahi i chi ahile. Amauten amau mi hina nusia a. Tua mi Jesu Christ Pathen mite gupna le Pathen mite itna hinkho ahung nei jeh un. Tua mi amaute hinkho Jesu Christ hung piankhetna ding khanggui sunna ahung jao kha ahi. Tua jeh in Dingcha in tunin, nanu napa, na inkonpite nusia a tunia na pasal kung nang jotna a, tami insunga tunin, tunia ijat mama, nupa kitenna dinga kijoltaina kiten thei umdan a. Kitenna tampi khat um hile jong, tunia Pathen jatna jal a dan siangthou a kitenna dungtona kipat in, tami ijat Pathen pen manghil lou a. Tua mi a it jing pa, a it jing nu, mo, hung hi jing in la. Pathen mite theikham, Hagao mite theikham, chente kham nu hung hi in tin hi, tunin. Ka tunu Hingcha jong tunin, ka han khon nom khat ahi. Tunin Ruth i gen gen u hung tauva. Ruth dinmun kichi khu i theisem ding u ahi. Apinu konga na Pathen ka Pathen hihen la, na sisi na ka si ding achi kamtel jeh hilou in, abul langa sut sui leu chin. Tua mi Ruth numeinu khu, ama khu mihoi, ginum, apasal sanggam te sanggam a bol. Mo, apasal sanggam mite, anu, apate hilou a, apasal nu a lamte, tu le ta, u le nao huaisen. Tua mi ahi mana amanu khu tunia Jesu Christ hung piankhetna ding khanggui kisunna hung jao kha ahi. Tua atehpi konga kam teng thumal mai mai hilou ahi. Tua jeh a tunia hi, mo i chite, ji i chite hi tunin, numei tamtah, numei tamtah hi atunna a gal, mo, atunna a insung mite a dinga gal suh mi aum a. Numei tamtah atunna insunga akiltuh lou te kituhsah, akilem lou te kilemsah, mo. Tua jeh a Ruth kichinu khu tua bang dinmun ahi. Tunia nute ni thei ding, numei te ni thei ding. Tua mi dinmun hung sin jou ahile tunin, numanpha hung kihi ding ahi. Rahab numei kijohnu, Jericho kulpi suhset a um dinga galvil te hoitah a vaidon. Bang jeh in, bang jeh a in a hoitah a phol. Aman Jericho kulpi en dinga hua Israel galvil konte khu, Israel te ahi jeh a ana gup hilou in, Israel te Pathen mol, gollel ngailou ahi ti aman ana thei kha. Mo. Tua Rahab numei kijohnun Israel te Pathen gollel ngailou ahi, gallel ngailou ahi ti ana thei in. Tua mi toh Israel ten gallel ngailou ding ahi tin. Tua mi Israel mite aman ana it na ngai in, a in a ana phol in. Tua mi jeh a, ama le a inkonpi ten hutdamna Jericho kulpi a sota in, Israel te galphol sunga amaute puilut a um in. Tua jeh a ama khu Jesu Christa hung penkhetna ding khanggui sutna hin kisim pha ahi. Tua chun tunin, numeite, nute imopohna, nute, numanpha hina dinga, mi itunnate insung khanggui kisut phana dinga, ase lang hilou a, ahoi langa dinga pan ila chen ding u chi. Neokhat kahin gen nom kit ahi e. Saupi hin gen tangin, hanthotna thu a kahin gen ahi a. Tua le tunin, athupi pen a atom dinga, hanthotna thu a kahin gen phot ahi a, Pathen thu tungtawn a mo. Hamonna thu a kahin gen phot ahi a. Le, i Laisiangthou a ina mu ma bangin. I Laisiangthou a numei le pasal dinmun ana gen a. Numei a dinga pasal khu alutang ahi a. Pasal a dinga alu khu Christ ahi hing chi kia in. Alu numei khenkhat bang ang chi kia tai chi le. Ngong in lu a control ahi hing chi kit. Mo. Ngong in lu a control in ngong in lu a ut lang lang ahi hi. Hing chi kit mo in. Khuchi dan a. Insunga numei thunei mama thu jo lou ni e. Ana piang khe thei jel. Ana hi a. Tua mi pen tunin tahsa dan a kitum nun tuna chi dei. Tahsa dan a siam tan kituna chi dei ahi a. Hinan le tunin. I Laisiangthou na ana gen pen. Numei a dinga a pasal khu alutang ahile, tunin. Lutang i chi chiang a lutang manphatna khu. Sil, mihing amo khat i mu le ahu kiching lou. Mo. Bang e khat i mu ahile, na hu lou ve kichi khat. Ana um jel a. Tua chi a mihing hinkho pumpi puitu le ngaitona petu khu lu, lutang. Lutang amat phat dan. Mihing body tahsa pumpi control na. Mihing tahsa pumpi mo. Ngaitona lungtang i chite pen hu a hing kipan khia ana hina toh kisai a. Tua mi hu a khu manpha mama hi chiang a. Ngong in ut dan na control a pei koi koi la manphatna. Um thei lou di ana hi mana. Tua chi a. Tunia hi. Tua mi Jesu Christ, i jatna jeh a, tunia hi. Numei khu pasal noiya, inge up teitei di. Pasal thu lou a, gamtat lou di. I sep i bol di pasal toh kikum tu pa dil di. China kitung khat a ding di. Lungsim mun khat a ding di. China ahi. Tua jeh in, hanthotna thu lama hitan chiang a, kahin gen ahi a. Tehse khenkhat ten, numei le balke, atuna muna hoi le hoi, chi ana gen a. Tulai numei le balke hi non lou in, pasal le balke kichi hita hi. Tua mi jong i theisem ding. Tulai a numei a mo, mi a kitena hi le. Mi na vaiha nom pen bang e chi le. Wa, amo la te kunga, mo. Amo nei te, amo nei te hi lou, amo ha te. A numei nei te kunga. Ka tapau, ka tapau hung hoi hil sa vo, chin. Pasal le balke, chi dan khat ana gen jel a. Khuchi dan khang hitai khang kile, mo tulai khang. Tua jeh in, tunin, Pathen thu tungtawn a, houlimna, i bol hitan i vanin, tahsa vai a, tunin pu hina dol a, ken bangma pia thei ka nei seh a hinan le jong, hina ka tupa Thangminpau, ka tute, Lalalte nahi un, Pathen in, noute nasep nabolna uva, daopeina, malamjanna le ten nom, sun nomna toh, Mangpan, noute hung goljo hen la, namau hung pui hen la. Hina ka tupa Thangminpau tunia kiteng. Tanu tapa nei dingin Pathen in thupha hung pe hen la. Tanu tapa asuang jou dingin Mangpan hung goljo hen la. Tunin, na pu in jong, tanu tapa hung suang in jin kang goljo ahi. Bangma pe thei ka nei seh a, ken jong, nisat hun lai tah hinan le jong. Pon khat kang toi a, blanket khat kang toi a, khumi hung ti vangin, anu pa nung san sa vau in. Himi blanket kang pe jou, chiang in lim kikap vang kei hun jon ahi vanin. Tunin hi, sa dan a, gen ding tampi khat, khankho thu dan a um in. Tua te va sut, sut le, gel lou ding tan ching va kigel kha dingin. I tui pong hung lu kha ding ahi na toh. Khulang pang hi, ka gen ut lou ahi a siang ta gen a. Thu i sau, i va thu lut sek chiang a, a kap lou ding kikap thei, mo. Ngi chiang in kipana nei hi jin ka ut seh a. Tulai tah kiteng te, langkhat amau a kipah ding uva, neo khat gen be ning e. Ken avang sia ka chia, gal toh sa toh. Lai Siangthou hin la hun bei ding kon kigen ta. Mo, i kha i sa to, hun bei ding ta. Jesu Christ in athutep tete hung tung tou tou ta kichi in. Eite la kite, i kite te khol tuam lou, i ga la khol tuam lou. Dinmun i um a. Langkhat a vangse, kachi ding, avangpha chi ding ma. Ahi ding mo hi khovel. Ajeh pen Noah hun lai a jong akiteng, akigom. Bei tuan lou, thakhat tua twisang tung, twisang let mo. Khumi dinmun khovel i sin di angaina ahi, lamdang sa sivai. Ivanin hitan cheng gen dingin lungdam hoisa ahin. Thangminpao le aloinu dingin la, imi le pu in bangma ni jong le kenge. Kipa ta, imi la ke ding u. Sim ka bo. Wow, na phone na dim ka bo. Insung pute langa pat in, hanthon thugenna, ye Lai Siangthou a pat a, kideisahna, te ho, pute a pat in, tampi na ngaikhe tauva, kipa um, chi dinga, tuin, abana ipei tou kia ding uva, Brother Manglienkhum a pat in, Pa Yahweh phatna la, na ngai uve. Pan, hun hoi hun pha hung pia. Tunia, loipa, lou, lopna kinei tunga. Mi sisate, veikhom thei, hun hoi hun phate, mangkhom thei dinga, ita chan. Ipau Yahweh konga, Pa Yeshua Messiah minin. Shalom, kang bol sa hi. Siam jong kisiam lou ding hi a. Mi mai a jong ka ding ngai lou. Chileng jong ka jao si ding a. Nervous jong um thei tho ding. Le jong la jong thu ahi a, thu jong la ahi tho a, hujen. Athuma jong apoimo veve hi a. Siam si le jong sa khel le jong kingai siam ding kivanin. La khat sa vang. Ka lim bel u Yahweh, na tatsa na mite, na min suanga kitenna, en in lom lua sa in, kei kitenna siangthou, nangman vualjol inla, itna tong chiam a leu, pom bang kipen sago. Yahweh vualjol in kitenna siangthou. Inkuan le saptuam a ding, nu manpha, pa manpha hitin. Nangma namau vualjol in, nang hon nei Yahweh inkuan hi sago. Yahweh hon tel in, siangthou kitenna a, asiamtu nahi manin, nuamin hong pak unge, kitenna dan siangthou, vuak louvin kiphen la, tuson khangson suang dingin, Yahweh in hon vualjol hen. Yahweh vualjol in kitenna siangthou. Inkuan le saptuam a ding, nu manpha, pa manpha hitin. Nangma namau vualjol in, nang hon nei Yahweh inkuan hi sago. Kitenna dan siangthou, amin siangthou ten jong, khopi a enton dingin, lemdel Yahweh in hon dei, Yahweh dei kitenna, ma bang i pat chiangin, Yahweh na hon et chiangin, hoi asa mama hi. Yahweh vualjol in kitenna siangthou. Inkuan le saptuam a ding, nu manpha, pa manpha hi ding. Nangma na mau bual jol in, nang hon nei Yahweh in kon hi sa go. Nang hon nei Yahweh in kon hi sa go. Kipa inge. Hey, brother Mangliankhu, unaupa Mangliankhu va panin, Pa Yahweh phatna, la ngai tah mai, ngainom hoi tah mai, na ngai khe tauva. La ngai tah hing sahpi na tunga, ang sahpi nau tunga kipa thu avelin ken son son vauvin. Hale mipi ten program pen u i et cheng un. Bangchi dan a hi banga pei lou e le, bangchi e le chi jong lungkhamna na nei vau chun himi jong ka hin gen kha nai sia. Hi tua i program pen u hi. Bang e cha kikum kal le le na um na pen. Ahi ti pan gen thei lou, ahi ti pan am pan mun la thei lou, chi te vel ang up jia le cha. Hin kikum kal ni nu e hi a. I kingaisiam diu cha mipi te langa pat na kichi thu ngetna ka hing bol ahi, hi vanin, tun i hun u jong hi a bei lang, a top lang, mano hi ta a. Item khat na, khat ni thum lah tan vel hi um giam hi ta a. Nanga la si vau in, singpi kihom a hi le singpi don kom in houlim te la phatna la kisa te, itna toh, ngailutna toh, in na ngaipi dingin, in na topi a, pan na lahpi dingin avelin, conduct la patna chelna ka hing bol son son hin chin. Tuin abana pei suh kia vau in, hanthon thugenna chi ahi a. Hanthon thugenna hing lahsah ding, Evangelist Goukholun Ngaite ama hing hi dinga, tuin ama ahun la ding le ahun lua dingin ama na chel vau le. Inmun program i channa hi apaito lel lel a. Mi hi pai thing ta sim a dio che, to lam a ka tut tut le, hiai lam a te chauh ka mel kha, hiai lam kon mu le tampi tak i um la kipa huai ka sa. Tuni na biakin program i zo khit nung in a, hall program chi dei kei le inmun program chi dei hi a. I program hong kisuang son a khat hong um lai a. Hiai a saptuam local te le intek te deisakna tungtawn in a hanthotna hun pia ka kom lai ziak in a, saptuam te tung le intek te tunga athak in kipahthu ka hon gen masa a. Tua ban a i program i suk le program toi khat te na a serial number dan i suk le serial number 13 apha a. Tuate laka a lailung chet a a center a ka um kha. Keima te leng hun hom thoh tak ngen a jang ahi uva. Ken le hun hom thoh deuh tak le sotpi lou in a, jat kong som ding a ka nung lam a hi guk bang a um lai a. Tua teng hong kichaina ding a kha. A gen tua i pal le nuam in chin, a ding tu bang a i pal le nuam in chin, a ngai khel a me pal le hi. Thugen sot sao la te hi kipak ta het lou ahi a. Huchi bang kom kal a ken le saupi hi jat kong som kei ding a. Bang teng hile tuni intek ten hi hanthotna thugen ding a deisak tak a mopohna hon piakna tung uva, kipa huai ka sa unaute saptuam dan siangthou a kiteng thei a. Hanthotna hun te bang gen thei lai ding a tuni a hun tantuan ka neina tunga. Ka lungsim a hong kilang mama thil tampi a um a, himaleh huai tengteng chu kon gen kim vek jou kei ding a. Poimo ka sak point bangja hiam te kon kaikhop te kon gen suk luap luap ding a. Jani na i sanggamnu Lamneiting Tingcha a saptuampi te le a inkuanpi ten kha khiangna thupi takin a program na bol tauva. Huai a unaunu Tingcha toh i mounu leng deihsak takin a, ngaina takin a, a program uap dingin a hon invite a. Himaleh lam buaina tuamtuam te ziakin a ama program pen hi ka uap kha kei a. Ka kisuang lah pen ma a. Ama kiang a bel a special takin a ngaidam le ka ngen a. A hon theisiam mama a. Tel nuam hileng ka tel nuam ma, ka tel ut mama a. A ziak bel Saptuampi a tuailai nungak fel tak khakhiat ding. Tua bana insunga dinga tanu suan um mama nu le pa le sanggamte dinga khakhiat ding. Hiche khakhiatna toh kisai a, a program uap keima leng, anu apa sanggam, asaptuampi pastor tena mi phung mi tang jom ding chena hasotna tampi, mi insunga mo umchan ding dan hi thil tampi, hasotna thu gen dingin a, kataksang a. Huaiziak in a imonu chu tuni in a ken nakpi in a hanthot kasom non kei a. Intek lama, intek dan in a kakibol a. Intek lamte hi tuni a hambol jek angai lele hambol jek nuam a. Intek te hi hanthotna lam kha pe nuam deu kahi a. Huai kha ka topic ding leng hong hi ahi. Chi hi kon taklang lang nuam masa a. Tua akhuatui, asaptuam, ahon nohsiat gam a hilna tampi ja, tua bana i counseling na te leng hilna tampi ja khin ta. Tua bana hiai lam a hun jang te hitaleh, pute mama leng, hanthotna hoitak tak hon gen khin ta hinau ahi. Amaute genna chiang tan i hun toh kasa a. Moute, i hilna tungtawn a, thei hun toh mama dingin kagingta a. Hiai tan a, i genna tungtawn a, amau hinkho tampi kisiam phatna le kibol hoina um dingin leng kagingta bok a. Huchibang komkal a tuni in a, intek lampang a, pangdan a kingaihtuah in a, tuni in a, mo enkol ding, tangval chi hung hi nawn lou a. Pa dinmun tunung jek le leng, vualjolna gilga gutan bang hon nei le, pa dinmun hon lua a. Tangvalna le nungak hina, tunia jang jou a. Jing ni thai ni, ni hong tum a kipat a. Nu, ahihkeileh pa hina dinmun khosakna bol ding a. Hong kisa tou ding ahinau ahi. Insung lam dinmun toh kisai a, pa mopohna thute hi, kagel lang nuam a. Laisiangthou mun thum kasim nuam a, tua mun thum kasim nopte laka, tu jingkal biakin a kachangtil sate ni kasen ding a, tuate laka khat kasim be ding a, huchiin asao lou in ahoulim khom tou leng. Tanchin Hoi a kanan, Tanchin Hoi a kanan John bung 2 tang 1na le tang 2na kahon sim ding. A kanan bung 2 tang 1na le tang 2na isim ta ding. Ani thum ni in Galilee gam Kana khua kitenna aum hi. Tua laiya Yeshua nu aum a, Yeshua le anungjuite jong tua kitenna a achial in aum uhi. I Laisiangthou kammal mun khat le tu jingkal mun ni isimnate, ilungsim tonga chiamteh thei dingin ibiakpa Yahweh in itan chiat uva athakin ahon vualjol sak tahen. Hallelujah Yahweh. Unau khual nuam, khual le tuite hi, ken le khual le tui bangin kabol a, bangchik chianga nang pai dia palun chi khong kha hon dot pau ahi a. Tung phet gari leng kum khe nailou pai ding bang hong kidol le chu, hon ngaihtuah kei sa mo mo chi bang lungsim khat akilang. Hilele amau mizia mong mong china kina kathei siam mai a. Huchi bang komkal a, a in dan iva sim le chu in kisim bei mama lele amau khopi dan a kingaihtuah un. Veng lianpi dan a kha kikoi ahi uva. Tua bang komkal a veng lianpi ni in akikhen uva. Veng langkhat lampang te hi Pengnong veng akichi uva. Veng khenkhat lampang te hi Lilsao veng akichi non uva. Huaiziak a khual nuam khoi um khak a. Sao deuh a thugen bang le top thei ngel lou khat hong gen gen bang um lele. Lilsao veng ten thugen khai ve china theisiam na bom a kakhe suk mai a. Tua bana vai u bang le hong hi ning neng sim. Hong kichup khol lou khong um le Pengnong veng te jang khau ei ve china theisiam na bom a kakhe suk mai a. Chidana amaute toh hi, na ton khom khom tou thei kahi na nuam kasa a. Tunia i unaupa, Thangminpau. Koppih numei fel tak le kichup tak ahon neina tungtawn a. Hiai tanpha kitenna dan siangthou a hon nei theina ding u program ahon gonna uva hi. Ka gel gel chiangin a pasal hampha kasa. Tua bang teng komkal a hampha kasak sonson na, Daniel Laisiangthou kammal simkheng na in, Kana kho a kitenna aum a, huaia Jesu apenna nu bang leng aum a, Jesu le anungjuite bang leng chial a um u ahi, chi imu a. Hiai chial a umna tan a thu chauhin a isim a. Himaleh bal lam isim suk le, huai Kana kho a kitenna kichi hi, minsiat huai tak le jahlak theina ding dinmun a kha hong ding guih mawk u ahi. Ahihhang a huai minsiat theina ding le jahlak theina ding dinmun a hong din lai tak un a, Kana kho kiteng mou neipan hi, Jesu Messiah na chial khak ziakin a, aminsiatna ding u le ajahlakna dingte tengteng ua ana liah khu ahi chi mu thei in aum a. Huai tobang thu hiam ichih le, Jesu nu bang leng apatao mama mai a, huai in atasam tauve chi kha, Jesu Messiah kianga thu avagen uve. Tua bana Jesu Messiah thil lamdang bol masakna mun penpen koi lak a chia ineu lai a, Sabbath school ahihkeileh Sunday lamte bang leng Sunday school khong a ikijilsakna chu Kana kho a kitenna chi ahi. Huchi ahih ma bangin tuni'n a, huai kitenna mun a buaina chimai ni taksapna lianpi tak tung thei ding dinmun a hong um lai in a, Jesu nu bang leng na patao mama hi. Himaleh Jesu Messiah thupiak bang chet chet a kha, nekbol thusate khong, tua bana intate khong, ahong kipeitou vet vet khit nung un a, Jesu Messiah in a, nou khat asuak unla, thusa insunga ding a hichibang vai kin a alian penpen hi vachiamsak sin diu chi ahive. Huai ahon chepsak le, thusapan hi lamdang asa mama a, mou neipa kianga avapai a, huaia avathugen tobang hiam ichih le, hichibang nopbolna ahihkeileh moupoi kichi khong a, miten hi atung in a, alim penpente ahom masa uva, nang tu dong in a alim penpente hi nasit jou hi chi in a mou neipa vaphat mawk ahive. Huai thusa in kha akipatna theilou in chin, moupa in kha min hoina tengteng khu kha mawk hi ve o. Huchi ma bang tuni'n a, hiaia mou nei ding pan hi kitenna program hon sei ding a, dan siangthou, anungak nu toh lungbulna nei a, hiaia hon program gel kichi hi saptuamte program chi in a ingainep kei ding a. Pa Yahweh theipina kitenna a, tuni a kiteng dingten hi, Pa Yahweh min a kitenna, Jesu Messiah ngai ngoi ngoi a, a invite na un hi, thil thupi tak, anupa hinkho uva hon tun ding ahi chi, zillai hon musak dan in tuni'n a, lunggelna nei thak leng ut huai kasa. Khenkhat ten hi, ji le pasal kijonna khong a, adan a kiten, buai tamsak, sum sensak, ahihkeileh atol lou ding tol, chi khong in a, baihsam tak a kitenna, kiguk thoh, kitaipi, ahihkeileh nu le pa theisak lou a, nupa hi suk jiau, chi khong bang hi atam mama mai a. Hiai kitenna kichi ten hi, amau thu thupukna la ahi man un a, Jesu Messiah leng theipi khalou ahi. Jahlakna ding dinmun a leng, Jesu Messiah in dinpi nuam le leng dinpi theilou ahi. Tuni a kitenna kichi hi, tuni chauh a ding dan a igel khak le, igel khel ding a, kitenna kichi tuni a unaupa Thangminpau le isanggamnu Lamneiting, saptuam dan siangthou a, Pa Yahweh muna le saptuamte theipina, igom ni a kipat a, asi dong tanpha u kitenna program jang ding hitau ahi. Huchi ma bang tuni a paikhomte tengteng hi, ani khat ni program va uapi maimai hiuva. Dellam chen program ijou ding uva, singpi tuite don khin ding uva, khente Lamka lama, khente hi a Lancha, khente hi a Thingheu a, ahihkeileh khente hi a Muval a Singngat lam ahi chia, paisan ding. Huai hun chianga kitenna program taktak jang ding tute tu kuate hiam chileh, tuni a igomte ve. Huai kitenna program i jan ni pen kha tuni kha kuapeuhmah in nuam kisa in chin khum kisa chiat uve. Amau nupa bang leng, akicheinau chikana, asang hi, apianu kipat, atua pannau, hiai khel a kicheina sang, dressing kha um nawnlou ding ahi. Huaiziak a hiai kitenna hi pahtawi a hong um a, dena nekbol thusa in a, mou neipa kiang a min atung in a, a special a lim penpen te, alui khe masa uva, nang tu dong a lim penpen te na sit hi. Achi bang un a, achi bang in a. Tuni a unaute kitenna, hiai kitenna hi, Yahshua Messiah, chi al hi chi phok a. Den chiang in lungkiakna te bang, den chiang in taksapna te bang, ahihkeileh natna satna te bang, ahihkeileh i melhoina le i thanna te bang. Mihing hinkho a haksatna tuamtuam in a hon maitoh hun hong um kha ding ahi. Himahleh huai hunte tengteng a i kiten lai a, minister in ahihkeileh siampu in Laisiangthou pansan a muanhuai ding a thuchiam hon bolpih te chi in a agel jel u deihhuai sa. Tua bang teng komkal a, hiai thuchiam te hi pa, hiai min a nam kipa hita. Phel thei gual hilou ahi chia, haksatna hun a leng, pasal jong numei a dinga amuanhuai a, numei leng pasal a dinga muanhuai tak a hong pan hi, tuni in a i deihsak ahi. Tua bang teng komkal a, tuni in i mounu hi, hiai insunga lut dinga la lut i hita. Tua i lak lut toh kiton in a, ei a hong hita hi. Den in a puten a hun hon jatna uva akinial lua le akikal da leng hilou in a, numei le bal chi chi upate pauna a hon kam te kha kilou a, point a ka lak nopna khat a um a. Numei le bal chi a chi nopna chu, bal chi kichi pen hi i tu mai in a, a pianphung a hoi ma le a leitukna in thu pu ahi. A leitukna mun pen kha leigo tak ahile a bal chi pen chi hoi mama le leng tak hoi suah tual lou ahi. Bal chi pen a ke hoi le khol kei le leng a tukna lei pen a hoi le golpi le lianpi le nek tak chingpi a kha hong lian a hong khang hi thei ahi. Huai hi upaten a pauna kon a jat u numei le bal chi ana chi u ahi. Huchi ma ban tuni in a i mounu Lingcha kichi hi hiai insung hong lut ding in a, lau sim khat mo, kitak sim khat nei le a in mama Thangminpau pen hi i jou khol lou ding ahi. Hima Thangminpau a itna ziak in a, a pianna nu a it jou a, a pianpi a sanggamte tengteng leng a it jou vek a. Lungsim siangthou takin hiai insung hi hon mitsuan hong lut ahi chi tuni in a, intek lamten hi i manghil lou ding ahi. Tua bana a jin tun ding le a koltu ding ten a ka mounu bang hong chi diam chia kha, i va etkhiak kengkang le leng, huai ki etkhiak kengkang na pen hi Laisiangthou toh kituak khet lou e. Proverb in bang a gen, khelhna kimumo bolna in a buaina piangsak a, hangsan tak a hilngamna in a lemna piangsak hi chi. Huaiziak a, papa u nu bang, ahihkeileh papa u le sanggamte bang in a, i mounu chu hiai dan in pai le hoi ding ahi a chite hi, sanggam bol tak a, tanu bol tak a kha a hil ding u ahi. Hon theina inte, ahihkeileh nupa nuai ten a genpih na unte, chi dan lampang a lak ding hilou. Mou tua ding dan chi bang. Ahihkeileh jingkal bang, a hong tho hak hak zenzen le, ei mou hong tho tau, chi bang mo. Tabol a kha bol ngai ahi. Tua dan a kha i va et gal et kengkang sung a kha thil saupi hong piang kha thei. Tua bana, ka tekpin hon phong ngei lou ma a felna chia, mounu bang a leng huai hun lem tang a kha hon la ding in jingkal tho bang hon don mong mong lou di. Pi in la, ka mounu hi, chin gen se ngam zok lou ding in a top chiang a, insak in khang mo koi lai hiam khat a, kou mounu pi jingkal tho ding go mong mong lou chi khong a, koi lai hiam khat a thu a va tul le chu report hoilou va pia suak thei ei ve. Huaiziak a i mounu kha ei a hita hi chi thei a, a tukna mun lei hoi hi tuni inkuante khut a nakpi tah a kinga ahi chi hi, tuni in athah in thei leng ut huai sa ahi. Tua dan hi kei le, Proverb in bang agen, numei pil in a in alam a, numei hai in in aphel chi ahi ve. In phel chi pen hiai building hiai tenna singa tin hilou ahi. Inkuan family nuam tah a pai lai pen hi, mou pen i chil khel khak vang lak le, unau sanggam nidang a singlam vailam a tonkhom lit lit te kha, lamsak lamkhang kipel leng leng thei lou ba, kipel vit vit thei ding khop a kha, unau piangkhom te bang leng kihou pei lou ding khop a kha, bol thei hi mo kei ve. Numei kichi pen hi, alauhuaina lampang pen gen ni chi leng kigen seng lou ding ahi. Huaiziak a numei kichi pen, ahong hoi khak vang lak le la, illam na chi jel ahi ve. Huaiziak a sanggam, tanau laina, beh le phung, u le nao, chingma pot khom thei lou te, tu khom thei lou te, houlim khom thei lou te, nui khom thei lou te bang leng, anui khom sak thei ding chu tunia, i mounu a mopohna liantah hong kinga, chi thei koma, huai atungna mun a te hi, lungsim siangthou tah a, koltua ina pal le, tuni na, i mounu ziak in a, inkuan nuam tah le, Pa Yahweh, mite a ding banga inkuan kilom kisuak thei ding ahi, chi hi tuni na, athah in thei non leng ut huai i sa hi. I Lai Siangthou tu jingkal a, i simkhiak nauva, Genesis bung 2 tang 24 na, nih hilou in, amau khat ahi tau chi. Amau hi tuni a kitengte pen mit a imu chiangin numei khat le pasal khat kigom ahi. Lai Siangthou in a sialkop asut dan toh, ei educated line a paite sialkop sut dan kha kibang lou ahi. Siamsinna line a paite na khat le khat ahon gom u le nih kichi. Ahihhanga Lai Siangthou in a khat le khat ahon gom le khat ma chi mo kei ve. Huaiziak a hiai unaute kha nih hi nawnlou pum khat hitau chi mo kei ve. Achih le pum khat ahung hina tungtawn uva i unaupa Thangminpau in athei dinga poimo mama chu, i tangval la chi thei lua le kikhol lou eive. Hileleng ji khong i hon nei a, kholak khong i hong vak le, hong ngai taktak lou te kamsiam teng va kituak nuam mama eive. Ka tei u pau, nang tingchan hon neisan ngok a, kei na kinem lua hing a chi bang leng, jing ni thai ni khong a tuang mai thei eive. Mo, huchi bang thil te tengteng te khong pen kha, khemna hita hi chi unaupa na kha athei siam a. Ajia dinga, hentang le aji toh pum khat a, hual le kan khom hita hi chi alungsim a, aphok a. Tua bana tangval hi nawnlou kahi chi akiphok a. Thil himhim, sep ding, bol ding, kalsuanna ding bang um lele, huai a ka va vak ding o, ahikei le huai a ka va pot ding o, chia kha potna ding bang leng i jite kiang a theisak poimo mama eive. Tua dan hung hi khol lou a, pot sot kha hiam bang hiam bang jong hi chiang in a, i jite pen i paima teng hi lungsim nuam tak a na khosa lou ahi, chi phok a, ji a hentang, ji a gaktang kihita chi phok a. I tun hak ding hiam, ahikei le i tun hun ding bang. Chet a tung thei lou dinmun a i um leleng, hiai bang, hiai bang vai um ziak a kha, hong tung thei pah nailou kahi, hichi ja vel a kong tung jou ding chi bang. Tulai chu internet tungtawn a kipat in a, kithujana bang ahoi mama a. Huaite tengteng khong bang leng tunia, papau in kha, ahon mitsuan a. Aji hi, a in kiang a, grape gah nuam mama a bang a kha, a um jo theina ding a, ama life hinkho pen in kha, aji hinkho hi, a support mama hung poimo ahi, chi deihhuai i sa hi. Tua ahih man in tuni in a, atangvalna te le, ahikei le nidang a hon anop lenna te le, ama lungsim gelna khat a thupukna alak jiau jiau bang thil tia kha, lunggel alak nawn lou a. Bangkim a, na le sa ka um leleng ka kiang a hung tu ding, tua bana jan a thomhao ka um leleng, hon luppi a hon koilum ding, tua bana, kei leng ka lungkhamna le ka mangpanna um leleng, ka gen ding, aman leng haksatna tuah leleng, kei kiang hon gen ding. Numei hoi takpi a ka um ta kahi, chi thei koma. Huaite tengteng lungsim a chiamteh a. Vakhiak, potkhiak, sepna bolna te leng, nupa hoitah a thil bangkim a kilingtuh a hung hi ding u, tunin a deisah thu kakhang nom ahi. Tu jingkah le simna Hebrew bung 13 tang 4 na, kitenna thupi simin um hen, ti ahi. Hiai kitenna hi, huai pastor pa hon gom maimai, huai soltak pu hon gom maimai, chi lamin thil na la kihel leu dei huai kasa a. Kei chu mihing kahi, hial thei leng kahi a, mo thei leng kahi a. Himaleh ana kasep pa Yahweh min a hon gom kahi, chi a manghil lou dei huai kasa a. Hiai a tatlengna hiam, ahihkeileh thuchiam banga ginom louna nahon nei khak uleh tu, Yahweh in aloh loh hon loh hen chi hi mo kahi tunia kha thupukna nalak u. Huaiziakin kitenna hi nahon thupi sim mama uva. Haksatna le mangbatna, lungkiatna le thomhaona, ahihkeileh nupa kichimtak vungvungna bang hun hong tum le leng, asiatna top, ahihkeileh ahoi top, ahihkeileh natna elbai nom lengleng kem ding chih tanpha a muanhuaina thuchiam ibolna te hi imanghil lou ding ahi. Nupa hinkho kichi hi, hiai laka hong paite hi kon mu dan in a nungak tangval mel kilom lua ana tam non kei uva, atamjo te hi nu dinmun pa dinmun a ding bangin kahon mu a. Hiai laka dingte laka ja laka 70 te hi nupa hinkho experience hoitah nei tengin hi ding hon gingta kahi. Kei leng kahi thou a, noute leng nahi thou ding uva. Pastor khat in athugenna chu hichi agen eive. Nupa kitengte tengteng hi kikhen theina khat hong um mok ding. Huai chiang a, huai kikhen khit chiang a kha, a u te pasal ma toh kiteng kit non ding, a u te na ji dang, pasal dang jong thei ding chi bang hong hileh, huai laka ja laka 70 kichi ten hi apasal u tenpi pei nom lou ding u ahi chi mo kei ve uva. Pasalte hi kigum thou bang le kha mai thei mo. Tua bana pasalte bang leng jia lungkia bang leng hi kha mai thei. Hiai a agen nop tu bang hiam i chih leh, nupa haksatna atuak lou ki um lou ahi. Huai haksatna tuah kom kom a, pang jou mama lou a anokik te chu inkuan kichim hi mai ve uva. Hileleng, haksa leleng, si dong a dinga muanhuai taka, ka pasal a dingin a, ka ji a dingin a, chia pang kunkun teni atateu khanga kipah man lou teitei u ahi. Tunia inkuan tung ding i chite hi, nupa kholak khong hong vak u tonkhom lalan chite khong khatveivei en a en huai bang eive. Tangval nungak te a dinga mo. Tua bana mi muna khong a hoi taktak a kihou thei, en huai mama a pat hun um eive. Hileleng kuama hon theipi het lou a kha, nupa i chi kha i kimu peih lou hun tam lou te leive siang siang a. Ahi hanga siatna khanna khat in tu hun a, i jite ma, i pasalte ma, chi tuntun thei dinga kha tunia, nupa hinkho siam dingte chu, i pan kunkun hong poimo petmah hi. Abana, lupna hi buaina um kei hen, chi hi non eive. Tulai khovel thil hi, ase mama ta. Agenten akigen jel, abolten bol thotho chi bang ahi a. Himaleh igen jel chu mopohna hi. Himaleh tuni abik a kadeisah chu, nupa thak pa i min siangthou a saptuam theipina gomten lupna hon hi buah mama kei leu chi chu tunia pa i min a kanget ahi. Hiai lupna hi buah kichi tu, bang lam hiam agen nop i chih leh, nupa hi khit nunga pasal a lungkim jou lou a angkomna. Nupa hi khit nunga jite a lungkim jou lou a angkomna. Hiaite chu lupna hi buahna hi. Huaiziakin a hiai banga papau leng numei dangte lungjuanna hon neilou a, aji a dinga muanhuai taka hong um dinga hanthon nuam le ngen nuam kahi. Huchi ma ban tuni na, unaunu lam nei ting leng, pasalte bang i kiten ma kha hoi a hoi, chia chi nuam. Hua singa thu hoi kha tong va leisah ko chi le diang pa fet fet ding. Ahihkeileh i nang po sunga chu i solna chia chi nuam ding. I kiten khit nunga chu i pasalte kha hong kimangsak sim ding un gen haksam cha mo. I chun khong om kha mai thei. Tua bana lungkia huaina dinmun hong tun khak le leng, i pasalte ma chi ten tuna, pasal dang anga lungjuang louva, lumna hi siangthou tah a jahtah dingin a, i sanggamnu leng i ngen ahi. Numei pasal thangtatte le angkom mite tunga Yahweh thu ahin ding ahi, chi mo kei. Huaiziak a hiai leitung a i ut bangbang in bel i gamtang thei a, himahleh vaihom ni chiang a i pumpel theilou ding um ahi chih thei kawm a, kitenna siangthou tu, dena Genesis a i sim ma bang in a, pasal in a, anu le apa paisan in, aji lam a abel tinten ding a, amau pumkhat ahi ding chi. Tuni a hiai nupa kitenna in a Messiah toh kitenna ding tanpha hon hinsak ahi chih phawk a, Yahshua Messiah in aumna van khopi, apa angsung, khiaklahna himhim neilou a, aji, amou thakte a dinga lungsim teng toh agamte an kuan khiakpi a, ahong bel tinten bang a, saptuamte toh hiai le gouluah dinga, tuni a Yahshua Messiah in a kumpi gam ahong bol ding. Huai etsakna kha nupa hinkho a etsakna na paitou ahi chih thei kawm a, tuni a kitennate hi Yahshua Messiah lalgam lutpihna dong ding khop a kha, jahtah huai kitenna siangthou, tengnung voinung le sidong tanpha pomtah khong i theina dingin, tuni in a i unaute dingin a hanthotna kammal i pe nuam ahi. Ole, tuin amaute dingin a thumsakna ka nei nuam a, biakin sunga joh vek thei himahleh hiai lam a program khat hong um lai ziakin a, hiai lam a program dingin a ka koi khat a um a, kitenna program a hun johna toh kisai a, apaikhomte tengteng in a, thupina i piak ziahziah dingin a, thu kammal bangzah hiam sagi a um a. Huai i nei masang in a, i unaute hi tuni in a Papau le Tingcha hi atou le kham sim ta diam aw, alomteu toh khatvei mongmong hong ding leu hoi di ka chi. Nupa kichi hi sap di dan khong bang le i kisinsak pah kei le nupa kichi hi nung bang a hei hei kichi bang bailam in maw. Huchi bang kawm kal a amau nupa bang le nunga ka tangval le va kisappi nau le kitheipi khol lou ahi chu. Kimin bei houpiu hia ahikei le banga kisap nau chi bang le kitheipi lou. Huchi bang kawm kal a i Papau in kha a it mahmah a angkoi ding, bangchi bangin a asam diu chi kha mipi na theina poi ahi manin maw. Papau in kha asap ding dan kha i mipite jak dingin a hon gen mongmong le chi deihuai sa. Tuna Papau in kha a it mahmah Tingcha kha bangchi bangin a sam diu asap ding dan kha hon gen hilou di ka chi. Nao. Nao chi di dan ahi ve maw. Na va pot chiang un a, nao koi a pot a, chi na dong jel leu chin. Ta bang nei chiang ba, nao koi a pot a chi nan don buai thei ve maw. A tate maw, ahikei le aji maw, nao koi a pot a chi di ta mai. Hilele, aman kha nao cha sap di ta in chin. Achi le, i unaunu Tingcha in kha, a upau pen kha, bang a chi sap diu chi bel kithei nuam jan a kha baptize bol khin in lam juan a kong pai u le. Kou kal sunga local chairman pan a gen ma banga kitui hup dikdek a maw ka puak tou hin chin. Na upau kha bang na chi sap e ka chi le sam nailou chi maw kei ve. Tua dan a in a kawm kal a kha bangchi banga upau kha hon sam mongmong diu chi mipite masap di dan kha hong gen sak le maw. Ana sam kha hi jong leng, jan hi ka kitepna bangin tua kipat a heu ka ti ding te e. Heu ati ding ta na. A pasal pen pen sang ni maw. Na sap dan dik takin hon sam pa ve le. Neo. An mei na sap dan hon sam non le maw. Kipa um chu na tou non lou ma. Ole, amau kisap di dan pen hong kipuang khe khin tua dan hong kisam ding ngai tauva. I kipapi a ma i unaute kitenna hi. Hia, moupa le mounu thupha piakna nam sagi akichi a. Na tu non tau mo, na tu non, na tu non. Ken hi, hi Achena thu kon sim dinga. Mipi ten kha, Hallelujah ve chia kha lhang sam jia jia di. Mo. Khatna kon sim ding kha i theisiam na dingin a, khatna pen kon sim masa di. Tui sika pan mipi ching suahpa, Abba Yahweh in minthanna ngah tahen kachi chia. Hallelujah ve chia mipi ten akhut te lamto a kikou jia jia di. Tua ban anina te kon sim suk chiang a leng. Hallelujah ve chia kha avek a kon sim khin ma. Mo mipi ten a i chi jia jia dingin. Tua i sim jo chiang in a amau nupa hi la kong khuk din ding uva. Kin a thumsakna, voljolna, ngetsakna kon nei dinga. Huai kha kei hun jona hung hi ding ahi. Ole, tutmun khong le gillian sim e o khong a. I chi kikou pen haksa pian mo, na to khom in te mipi te ding mong mong ni mo, nu mo pa te jong ding sak ei chiang in a, amau bel nuam den to sak ding a, mipi te ding ni e to i omna pat in a. Ding phot ni le. Yahweh, nupa hinkho nuam jang dingin, Abba Yahweh in hong panpi tahen. Hallelujah Yahweh. Chidam ludam na, chidam ludam a khan kitul dingin, Abba Yahweh in khansauna hong pe tahen, hong pe tahen. Hallelujah Yahweh. Hiai kitenna buaina bangma umlou a, ahung jousak Abba Yahweh in, Honpa Yahshua Messiah minin thupina khempeuh tang tahen. Hallelujah Yahweh. Tunon tani ule. Vangletna le minthanna toh kidim. Abraham, Isaac, Jacob te biak le bel vanglen Yahweh siangthou ka Pau Yahweh. Tuni ka unau khenkhat teu din sunna bang. Natna satna te ziaka doctor mun patna le lungkhamna nite na hima le pa kou te adingin. Hun kipa huai le ni hoite na hon suaksak a. Ka unaupa Thangminpau le ka unaunu Lamneiting te, pum khat hi dinga tui bang kigomna ni. Saptuam te le intek lam ten program ana gel bang bang u, lohching taka jat theina ni hong suaksak a. Program gelna um bang bang te jou thei hei tana na vualjolna, non tansakna te ziakin, na tapa Yahshua Messiah minin thupina khempeuh nangma kon pe masa u ahi. Hallelujah, Yahweh siangthou ka Pa, tuin amaute nupa pum khat hong hita uva. Ni hilouin khat ahina uva. Khat ahina te alungsim uva chiamtia manghil louva. Nupa hina kipana hunte bang um male lungkengna ten ajep thei a. Damna hunte um male natna ten abaibom thei a. Hao hunte bang um le leng, jonna ten amaitoh thei a. Hiche bang hunte tengteng a leng, hiai nupa pum khat hi dinga, nangma hon phok a, ngaina taka hon chial a, tuni a kiten ni upa nang na uappi ma bangin. Nupa khan kitul, si donga, nangma uap le umpi ahong hi uva. Intate a dinga buaitheina thilte, nu le pate a dinga buaitheina thilte, saptuamte a dinga buaitheina thilte, nangma hatna toh hon pumpel sak a. Nupa nuamsa le nupa etton tham hong che ding, hong hi dingin na vualjolna, na umpina tengin na kiang kong thumsak masa ahi. Hallelujah, Yahweh siangthou ka Pa nangin damtheina te taksapna bang bang un damtheina te hon pia. Nupa ahong hina tungtawn a nupa hi hon tan theina dingun. Nangin gilaga goutan vualjolna kitaksapna bang bangin tanu tapa te leng hon piaksak a. Damtheina le intel louten khosakna a nu le sanggamte dinga khamuanna tuntu, saptuampite dinga khamuanna tuntu, be le phung le tanaute dinga lungmuanna le khamuanna tuntu, pute dinga leng lametna makpa muanhuai mama hung suak dingin, nupa hinkho hon siam khiaksak le chin chi-in, na hepina tengin in Pa na kiang kong thum non ahi. Nangin bangkim a thupina te tangin, na khut kong muanhuai sunga hon kemsakin, na vualjolna, lei vualjolna le van vualjolna te hon ngetsakin, ka hon damtu Honpa Yahshua Messiah minin na kiang thumin ka hon ngetsak ahi. Hallelujah. Le, kipa umin, Soltah Pu Evangelist Pu a pan in, tuni kitengte gen talouvin, angaikhetute a dingin jong phattuamna tampite ahin genkhe a, in angai tauva. Mite hi. Eiten ijui lou thu ahi a. ijui jou lou adei, ahilouleh ijui ut lou jeh u adei. Bible thu, Laisengtho thute hi athei a, ithei tho mai u hi a. Ijui ahile, phatthomna ichi dei. Mi masa peite umdan te bang hoi deuh a ijui ahile, amaute um bang bang um khe ding te ihiuva, imanan le jong, jui sangin thei tho langa ipei jeh un hi, mi tampi hi kivangse kha, ichi dei, itan ding bang tang kha lou, i um jel uva. Kipa um a, tunia thil tampi ahin genpeh na tunga, avel in jong, Soltah pu tunga jong, kipa thu igen kit u hivanin. Tunia, in kitengte gel jong hi, bang ang chi diu vai ma bana, kou jong hi mi tampi te, kajite un u, in chi lou hi mi katam mama u hi a. Nou ma bana bang nang chi diu vai, tuna ba u le hi in ging kaseng lou kahi a. Na, apasal pan, neo achi a bang, anumei nu pen in, hoi he u, chi le kilom um ta hi a. Mana le um bang ma gen la nang um phan in hi. Na kitahsan jou lou hi a. Khatvei nivei hi na lunggil tah toh, na hat di dan hi, na bol lou ahile hi, molso dingin kahin tahsan sia. Mana lang hi mi hi, itna tahtah toh khatvei nivei tabang hi, nana gen khet ding, nana gen, nana chi som ding, chi hi avel a, kahin chel hi vanin kha le. I hun u in ngai tou ta mama mai a. Tun hi, mun tuam a pat na hun hin ngen mi khat um in, humi aman hun la vanin, aman ahing la jou jou le, Kholnom Haosapu in ahun ahing la ding a, humi aman ahing la jou jou le topna hing hita ding, humi khu, tunia dinga i hun jona hung hita vanin, tuin, hun ngen te, unaupa Hengjang Haosapu, Minthang ma. Ama hi, ahun la dingin ama nahan vau le. Kipa um kasan, tuni hi. Hitobang program hi, ken jong kangaichat pen le kadei pen ahin. Kei hina hi seilang, cha jong pasal tampi kanei in, ken kachate koma kana sei chu ipi ham tile, kacha alen pen pa jinei tan, tuhin ajinei nailou, ni le thum um nalai in. Khat beh in, hitobang holy marriage, Christian sakho hihen, Sabbath sakho hijongle, holy marriage hi nanga teitei diu ahi, ti hi kei deisah ahi. Chubana chu, tu chung hin, kachapa atahpen pa hi, tu chunga, namounu, ti tau ding na. Namounu uva dia hi, ama dinga hi, a unu, nu lam a ikin in, jan a pansa hi, kachate ni toh, keini nupa toh, kaboi jing, kaboi u le. Ahi chu langa jong ngailut tah, lungset tah, invitation kimu. Tuna jong selna, Kholnom a invitation. Adih sena chu tunia, Papau, Thangminpau na. Thangminpau. Hitobang holy marriage amuna chung chuna hi. Kakipana khat chu tuna hi. Seithem lou tah hi jong lang. Chang khat chang ni kasei nom jeh chu hung ding doh kahin tin. Hijeh chun tuna hi kasei nom pen chu ipi ham tile. Jan hi tuni kithei poi. Langang kajao lou thei lou, langang kajao lou thei lou. Alou thei lou a chu khankho hi. Tabang khankho hi. Iham khat tia tahsa damlou, jalkhun chunga ilung ni le bou dalha thei hin. Khankho chu jui teitei ngai ahi ti dan a chu tuna jong keiho kang kason u ahi. Tu hi, tuna hi kakipana pen tah khat chu kahin sei ding. Tunin Thangminpau le Lamneiting na Holy Marriage na ngahna chung chuna kakipana pipen chu ipi ham tile, tuna Thangminpau in apu jong thi ta, apa jong thi ta, abana anu seh seh toh in cheng khom, a u te jong jinei khat le ni um ta chu. Ahivanga anu le apa ngaipana boldoh hi. Papau na chunga hi kakipana sang mong mong ahi. Hijeh chun tua Lam nei teng in jong, na lungset pen na jui ahile, khonung le boina hahsatna, gentheina hahsatna tampi um jongle, na damsung hon a na kikoi lhum kei hon ding. Tu le cha, asona jat na nei hon ding hi. Na upa kati dam, na pa kati dam. Ka vailhah nom. Evangelist ho, pastor ho jongle adang dang tampi asei tai. Hitabanga apu jong thi ta, apa jong thi ta, apu le apa thi nunga, holy marriage mu a, api ho, ale anu ho anga hitabang loupi tah program hin bol doh hi, Papau nang chunga me. Pathen in phattheina boh hen lang, cha le nao tampi nei hon. Damsung in hung kikoi lhum kei hon in lang. Jou le Thadou tiu te tribe tribe in ti uva le na, kichom sei na hilou. Jou le Thadou sunga jong, nangni phung suse le insung le insung suse hilouvin, na damsung hon in, jou le Thadou kaikhom in hung po hon in, kati nom e. Ka sei nom pen chu. Hijeh chun ka kipana lem pen ahi. Hijeh chun tu, kei deh deh hi, themkhat hin sei be lang. Kei deh deh hi, holy marriage kana tup ahi. Khingjang kho, ka pa ana dam lai chu. Houin asah lai ta, houin asah jou jou le, numei khat ka dei khat ka kihol ding. Holy marriage a kei sunga dia ka pa chapa dia tahpen kei in holy marriage a ka ji dei dia ta ka lunggel a kitepna kana nei chu. Ahivang ka jo lou pi chu. Ka jo lou. Ka jo lou jeh a chu tua hi ka chate ka ti le hi. Ka chapa tahpen holy marriage a thi talou. Ta a ji nei lou. Khalen ngim ho koma ho. Khat beh in holy marriage nang nga di ho. Nei lang, nei lou lang. Gam ju na jong le, kei khat ju na jong le, ju ung ka ting. Golvah ka bolpi ding nei ve ka ta, ka ti le a. Ahivang a jang chu, ka malampi hin tin, ka sei thei poi. Ahivang tuna Papau, Papau in, na lunggel thupi ka sah pen ji ipi ham tile. Na pu jong thi ta, na pa jong thi ta, na pi hing nalai, na nu dam, na nu le na pi, tunia nang jal a kipa lou ta le. Koi kipa ding? Kei ahe phalou kei ang ka kipah e kati hi. Pathen in phattheina boh hen ti chu ka sei nom e. Ti chu kei hi houlim sot thei lou ka hin. A point point a chang khat chang ni ka sei doh thu in tin. Mihem hina jeh a chu tuna i program u chu ka vena le, item chu 10 seh seh amin. 10 lah chun tua hi 10 lah hi hoi. Mipi jouse kikhen jou ta. Kichai jou ta. Ahivang ken. Tua hi mipi um hi jong le. Tuna laiya holy marriage a pi le a nu kipah sah. Amani Tingcha le Papau koma. Houlim ka sei nom jong. Mi khat cha um ho, mi khat cha um ta hi jong le. Amani koma ka sei nom jeh a chu phat kan kithum ahi. Hiche chu hi ka sei nom chu. Ta chu mipi um ta hi jong le a khoh poi. Nangni nupa. Tuna pansa pastor, evangelist pastor pan na gop jou hana ya chu nangni nupa het dinga chu hitabang na pu le na pa thi nunga hitabanga phat hoi phat pha na sopi na u na nao khojet khovei na khop tup hana hitabang nan bol don hi na pi le na nu jong kipah intin, na kho sapu jong kipah intin, na kho mite, na u na nao jong kipah inte ti chu tuna ka seidoh nom ahi. Hichan tante, seikhel ka nei jong le, Pathen min in ngaidam hitante. Kipa um a, Hengjang haosapu a pan in jong, tilkhouna thu le, kipa thugenna le, lungmonna thu, ina ngai kei tauva. Kipa um tou son son in, khalei hun u hi, atopna langa lut ding hitauva, topna pen ding hita. Tun hi, haosapu in ahun jou hen lang hile, topna hing hi ding hita a, topna a, hun topna hing lahsah ding, neisah dingin. Hitenga hi, Deacon Thangkhosei kichi hi a. Hima'n le Thangkhosei tunia ding melmu a um talou jeh in, Evangelist Pu Zion Piang. Zion Piang na kiging vanin aman topna, hun ahung lahsah ding. Mange singpi donkhomna jong um nalai ding ahi a, singpi latkhetna toh, i hun vaite jouse Pa Yahweh anga, hun te khahna jouse hi aman, Zion peng hing lah ding tauvin, khale tuin, Kholnom Haosapu ama ahun la dingin nahan tauve le. Kipa um i chilou thei sia. Mailama thugen lasa tampi ten tuni huna boina nongkaina i tuateu tampi agena kou himia, himi tunia mou neite insunga mou dop a kipat a thusunga ana pang ka upau jong jani hunte a, vangset huai tah a, ana pua in hospital kitut tu tan a hospital a um chi thu ho jong ija a, khuchin hi sina manna te jeh a program op ti huna hung op thei lou, unau phabep khat up dan te jong ija a, akhoi bang hitale tua mite kom kal a, tuni mou lopna kin boina bangma umlou a, item kigol suh lah a atopna, chilei la atopna, thumna nei di atopna hung atopna pen kuan chet a atopna pen jang thei dinga i up tah manin. Hitobanga hun hoi hun pha hing pia, i bep, i Pau Yahweh khu atapa Nazareth Yahshua Messiah tungtonin kipa thu genin le amin loupi i phat masa u ahi. Hallelujah. Mounu le moupa tunga kipa thu gen a top chet di jong chu ka ut tho a. Hinan le i che langa thu gen ten tuni kin minister pu in Khualnuam khoneo nou khat ahi vangin kholianpi a kingai uve, veng tuamtuam in akikhen u, Rilsau veng le Pengnong veng achi deu dan in hi. Kei hi Rilsau veng langa agattu, alamkaitu a ana pang kahi a. Hia atopna katenga Pengnong veng langa jong atopna langa pat in agattu ana um veve in. Pengnong veng lama jong muanhuai tah mi ni in agat a, Rilsau veng langa muanhuai tah mi ni in kana gat u ahi a ka kho u hi. Tua jeh in, neokhat apei teng apei hita le jong, aum teng aum ihi uva, tua ka masanga, ka loipa, ka haosatpipa, Hengjang haosapu in, mi aum talou phel hijongle, mounu le moupa jah dinga ka gen ut jeh a, mi um tasih le jong gen dia hung ding kahi achi banga hi. Tunin kei jong ka gen ut phabep khat te pen, mi up le up lou thu hilou in kang gen dinga. Himi program akijah tunga pat in hi mihing hina a, bange ka mouvin, anggen. Hichi bang naoten program nei som, khuchi khachi chi anggen lai in hi. Mihing hina a kihouna um in, ahoi hi, khuchi bang ahile chi jong um tho, ichi chang jong um tho, khatvei vei le, bang khuchia vatup ngei ngai sa tulai a phutlot a kibang khat te ma hoilou e hichia holy marriage kichi in thupi tahtah in min bol in tomkhat jou chiang le thupi tahtah in ana kibal keh kha jel u chi hi tampi mu thei a um hi. Chi deu dan in hi, hichin kisai kah lele in. A Thangminpau jong abang a, asakho mi nget ngut jong hilou bang holy marriage achi phuat a chi dan in hi ngaidan bang a koi koi na kinei simin. Ole, holy marriage nei dinga ahile ama baptize jong tang nailou hilou mo chi vel a kigen a tang nailou ole. Atan nailou jeh khu angget u le bang kipapi hung huai kia vang la khat thop in. Tua mi kana kipapina mama khat ahi jeh a tua mi tan jong kang get kai kha ahi a. Ama sanga neo jo anuai a te jong ama pianpi anoiya ni um hi mo. Hatjo toh Thangsanglam. Amani jong Baptist tang hita. Ama tang nailou. Hichea um chi le. Ama pen in, kei pen, atan lou jeh kha anu ten ahung get dan ahi. Iloi ipai toh kigop, kisuhlen, kitoulen. Ju le sa kichem jap jap jel. I ut i ning a kium le le hi cheng le Baptist kitan nai da he, katan a katan cheng le, noplenna, ju le sa nehna pen kakholsan ding hi achi hi. Achi le, khat langa, Holy Marriage ma ahung tupna toh, atup ding mong in jong kale koi kia a. Tua chin hi, jan nilah khatvei nilah mama in jong, a Baptist tan jouvin khatvei, hicha kakihouna khat uva, khute toh nakigop cheng le, ju le sa naneh khom u le jong, ahilou le, nanehpi non lou ding ave o kichi le. Aman kei ngol ta, kei Baptist tang jou, kei ju le sa ne non lou ding, achi vilvel a. Kipapi hoi kasa mama a, hichi ding ma ahi a. Tua le, tuni, kho le tui sunga, tu jingkah in, local chairman pu in, himi Kholnuam kho kahung a pat in kum 13 lang ahi ta a. Hichi banga kitenna, hattuam dan a kitenna, vel um ding kana dei, ken la katate thunun jou talou hinan le tunia ahung up cha kipa thu aget ma bangin hi. Kholnuam kho le tui selna ichi chi. Kum 2003, 4 kum in hi, pa lungsetna toh ichi dia ima, kou insung phung sung vangset jia dia ima, kapatong pa u ahung si jou a, kanu loi un, meithai khat hina toh ahung etkol jou lou phet in insung kihouna hung um a, ken kang lah a pat in hi, kum 20 bang ahung chingtou ta a. Tua mi a, hichi banga kitenna, dan siang a ichi. Himi hi, khenkhat ten Pathen dan siangthou a kitenna chi a, tami pen igen val deu ding un kakoi a, hattuam dan siangthou a kitenna chi vai mo. Tua mi pen, Pathen dan siangthou a kitenna pen, bangchi get ding e, tua mi, kachi bang, tua mi lam sao get louvin, hattuam dan siangthou a kitenna hi ana um lou. Tua mi pen, hung um dinga, hung upna, chi bangin, mihing ihi a, kho le tui po utna nei hei bang jong lei. Vasapna tuamtuam kinei in, akoi akoi eima chet a, boina tuamtuam inei jin. Huchin hin nakipei ton tuni hun te in jong aget te nan. Tua Lhanghoi veng langa, kahattuampi te u, ka Messianic hattuampi te mama u, Assemblies of Yahweh te bang na um sih le touna kitasam mama dia kium mo. Touna bangma ho jong bol ding, bang ding chi ana kigen jel nan le kibol hicha tahsa a na um louvin lhasam tah in na kium a. Parachute ho maimai jong tua chi bangin kiningching jou louvin, kahattuampi teu Singngat lam te a pat a kijang ahi a. Kipa thu gen na toh pen hung thu da mai ma kipa thu gen ten gen jou ta chi vai in mo. Hichi dan in basam tah in na kium kom kal a kipei toto. Tua mi pen tutung hichi bang program um di toh kisai a sil kivat ho a kiningchin thei lou dan tampi musuah in um a. Tami tungton a kho le tui te akoi akoi, suana pa te ahin, khanglai te ahin, nu te ahin, nasatah a, kha pe a kisah thah ngai ahi dan jong tunin, i molopna tungton uva, jil ding tampi mudoh in um a. Tua mi hi, kho le tui ten i kipapi na u, bana tunia mailam a jong hichi bang ahung um ding i kinem ding a, pan i lah to diu nasatah a um ahi chi i bil va ba va uvin. Tua le, chi bangin, Bangma kisahkholna umlou. Hichi bang program hung up dingin hi sil kitol tou, kitol tou in, Jerusalem temple akisah lai in seh git khat cha jong umlou in Jerusalem temple akisa jou chi ina mu a. Hinale tutung moupui golvah bolna ding neo neo khat, decoration chauh bolna ding maimai a jong, saina ding maimai a jong, seh git chauh hitalou in, pumpi nasan ging leu in, ka um deh tauva chi vai e. Thom git nasa mama toh hicha kium ka, tua mi ka get utna pen in, bangchia kisahkholna umlou, bangma hichi bang um dinga kilametna jong ana kinei lou jong kihi vanin, duhdah louna, aveng, ka veng minun, apeh dungjuiyin, apeng nong veng toh, arilsau veng kihi jin. Rilsau te tun hung ngai ut chiu le chin jong ken ka kiget get dingin. Aphat mo le ni vang hung tum ding. Chi jong hi nalai in. Tua mi jong thuto mi ta le. Jani mo halam te program i va uop na va. Thupi ka sa mama pen. Amau lama pat a tilkhouna tampi ten Christian insung hoibol siam dinga kon nahi chin hi mounu panlah ding dan nasatah in agen a, mounun thu ang getna tuni, nang get bang va Christian insung va bol som ta leng chi, ang gen a, tua mi hi ichia in, unaupa Jamsei in jong ang gen a, hia relief camp la ka va pei lai in, tunia i mounu ding u toh Sabbath thu hun te bang ka gen khom jel u khuchi khacha. Ole amani kiteng di thu athei jeh uva pat a, khu masanga pat a, ajong aget u hi mai thei, bang jong hi mai thei. Tua mi, ama a pat a jong ka pasal, tua mi ka pasal khu ahina khu ahi ta le. I gen gen bang uva, Ruth banga, atehpi konga, Naomi konga, na sisi na ka si ding, na mite ka mite ahi dinga, na behpa ka behpa ahi dinga, chi banga. Khuchi banga commitment nei a, hung som ahi ta na a, ahoupi thei sunsun, akhual nom langa, lamai ngal nai lou hi chen le, a Sabbath te um dan, ton dan, khan dan kha ama, ana kisin sin ahi ta a. Tua mi hi ka kipapi na mama ahi a. Tua jeh in bang teng gen lei jong tunin, pupa in ang getna a. A pupa u jong Christian lama galhang mama khat chu hi ngei dinga. Bangchi le hi mi Sabbath te hi bangchi ka bol chah thei ding chi hi alungsim a um jing hi va chi hi athugen na pat ka mudoh khat um in. Tua na ang getna a, bang e, Christian thuang ga Jesu Christa bang bang e ang chi tau le sina uap dan a hung kigen doh. Tua mi pen aman aget khel hilou in doi kam ba i chi khu. Hi mi Christian a pei pi pi le asisa ahi dan kha. Akam a hung pot kha ahi chi bang. Kei mu dan ana hi ba ia khu. Tua na, tunin hi i chi bangin, i mounu u Lamneiting hi na gen chet ba, gen chet ba, jani ma a u in kap lou a ang getna, anao hi jong le, ka boina ka bangna sil teng ka doh, ka nu ka pa banga, ka na koi. Aman jong sil, kei atah jo hi jong leng um ding dan, get ding dan, sah ding dan, bol ding dan hi ang na hil to jel a. Ama jeh a, tahsa lhagao a jong mi patah thei ding le mi etton thei dinga jong ama jeh a ka na up chi ho bang ang gen a thupi ka sa a. Tua mi hi, ama hi pan ajah ut mama hi ngei dingin ka gingta a. Tua na, hichea ka get bangin apupa thugen lamdang ka na sah chu Christian inkon siamna dinga ang getna a ka thei khat a, Yahshua, Jesu Christa hung pianna phunggui sutna a, Gentile numei thum kigen achi a. Tua mi kha, Kei theisem lou ahile vang chu keimon ahi tua, ahi vang. Tua mi anggetna tung tua kei theina dan a Gentile numei li akigen a. Li lah a Mariam hi, Mary jong pang lou ahi. Bathsheba, Tamar, Ruth, tua le khat khu Rahab. Hi in, Mary pen ka theikhel lou ahile, apa Juda mi ahi a, anu Levi phung hi nalai ahi. Huchi dan a um ahi a. Tua mi angget le ka meikuang khat. Khu a ngamsei get dan le polong ahung sa in, achi deu dan. Tami jong hi apu pan chu Christian insung sona dinga, ama jong manchah ang ja som in. Tuni himi insung hi, ichen sol ta pun ken chu tuni a in nei lamte ka bei som ahi chi ang bei deu ka chi le, ang bei sia. Hia, vangphat huai tah in, pa lungsetna tah upa pen, hijeh jong hi va ka chi a, Israel te, namdang toh na kiteng lou diu, achi bang deu dan. Namdang toh na kiteng lou in, tui hal lou. Abraham banga asanggam nu Sarah akitenpi bang aman jong, apu in jong tui hal lou a, asanggam nu ana kitenpi hile cha tui hal lou kei a, asanggam nu khat na kitenpi le, ama pen namdang buai a buai talou in, a Sabbath a tui tum vit vet in. Ole abana khat in, pa lungsetna toh ka mou Suanching toh ka kap in ta pasal jong ana hao in. Ginjakhup in ang nei le. Moreh langa mang. Tunin hi pa lungsetna tanga, Solal get dan hile eiho ut jeh jong hilou a. Meitei ten ang gom u chi deu dan a. Kou hia, kou ut thu a ka kailut jou jong hilou ama jong Moreh a pat in. Khol nom a dingin ahung a kijen vang la khat langa kibuaina u jong. Tua chin hung um in ole khat Mangsuanthang ma in ang nei kit le. Ta. Ka khogal lang va ahung mang ta vilvel kia a. Tua kana lungkham pen ahile. Apu pa na get banga. Numei thum Gentile gam a pat a Jesu Christa phung gui kisutna nu, Gentile numei thum pang ahi ang chi le, himi teng thum dan a example ang la do, himi pen jong Thangminpau pen ka khogal va puidoh kit dinga ang gear ang pa na ta deu chi hi ka lung ana kham mama. Hinan le tua ka mounu pen ahile. Min jania jong a pastor teu, a evangelist teu maiya, a upa te maiya, nang getna bang va, Christian insung ka va sem le bang ka so dia ma jin gen a. Ko jin. Jing a thai a la kijil pai diu. Christian chena lungpi jui nom jong leng. Tonsot choldo na mun lhun theina hi deh lou chi sa diu. Christian chena lungpi pen kijui ut mama. Hinan le tonsot choldo na mun lhun theina hi deh lou. Chi ana hi lai jang in. Tua jeh in. Na pa te jong, lancha te jong i bei diu. Nang toh. Ahung ut lou le. Lai sa khun kit diu chu bang e chi le. Lunghel pul dou lou jenu no gol. Lhan chom chaten kum sang lenggam a Alpha le Omega ka vahchoi teng u le chi i sa khum kit diu hi mai a ut lou le mo. Lunghel pul dou diu khat vei cheng le mo. I thu get a jui lou le. Tua mi kha hi mai in. Tua jeh in, tua mi khat hung hi kit ta le, a upa ril sao nang chi jong ken jong deisahna toh thu kang gen nalai tou tou dinga. Chi bangin, tulai hi numei le pasal khovel in a buaipi woman empowerment, empowerment, woman empowerment achi. Numei te dopsang, numei dopsang, numei dopsang. Numei i dopsang lai se va. Pasalte puma meidil a, meidil lampi i jot jot diu chi. Numeite pen, numei. A pasal, a lutang, a pasal a, a kituhlut ding. Huchiin, tunia i neokhat hung ngaisem mai un le na koi koi. A jathada seng yup le jong juntha in kihe koi le le vai in. Ka gen ut mama chu. Tunin Ephesa a na gen. Hun hoi, hun le nite a hoi talou jeh in. Na hin man dan, na hinkho man dan u a pilvang un. Mosi un len a che. Mosi un len. Pa Yahweh in adei lam bang ahi ei chi suiyun, chi. Pa Yahweh in adei lam bang ahi ei chi suiyun. I bepa un adei lam bang ahi ei chi suiyun. Tua jeh a, i dei lam, vana um i pa un adei lam tampi umna le tuni. Numeite dinga khu. Mangpa a na kituhlut bangin a chi. Pa Yahweh a na kituhlut bangin, na pasal uva kituhlut in chi. Ka gen ut pen, himi a Laisiangthou tungtona, pa deilam, i bepa deilam, um ding dol, khan ding dol, ana kigen te, numei dinga um ding dol, i pasal a kituhlut ding. Thugen, hanthon thugen pan jong, koi pen e ka thei non se, ana gen. Numeite pen in, amau, anaoso vei, anaoso natna vei te, nao nei a pan uva, anaoso natna te jeh uva hi, apasal uva, akituhlut jouna uva ahile, sotahna mu dinga jong kigen ba ya hi. Ahivang, tua mi ahi tana chin tua le, lungkhampi sun, numei, ahivanga, kou Sabbath sun numei kijang be lou ma hi, kijang lou chi vanga, nang a pat a, ei a pat a, tunia ka numeite uva pat a, gen ut, sah ut a um ahile, ja lou chi um lou, agetna thei diu hun kipe ahi. Kikhopna simse la, naopang hile, numei tehse, pasal umlou, khanglai bang umlou, kum bangjat, kum bangjat umlou, anu apa khen lou a. Nangma lungsim a Pa Yahweh phatna la nasah ut le nasah thei. Bible nasim ut le nasim thei. Tua mi Bible nasim pansan a tomkhat na sermon ut le jong na sermon thei ama bou vang. Numei khua pulpit pen chu akipe sih chi man thu hin. Tua mi hi lelin. Tua mi pen kihong jingin hung kikhom u le chin naopang te jong hung ding van. Pa Yahweh phatna la hung sa van. Naopang khenkhat in jong, Bible chang hung gen van. Hicha ki um le la hi. Hujin, tunin, mounu Lamneiting jong, tunin, khualnuam khua le tui a ana umsa te, numei, lemchang sa numei te kijang lou cha, amau pen nop tah a Bible sim di jong don lou a um nge ngai u khua. Lemchang sa mama u numei kijang lou chi le lun ma. Tua mi kha lemchang sa in a le, lemchang a le la un. Tua mi je numei in jong, Pa Yahweh thu pen gen thei jel ahi, sah thei jel ahi chi pen, nang etsah tou ding chi jong hi kang hanthon ut a. Tua jeh in, thugen la gen a, khovel in abuaipi mama, numeite dopsang ding ichi komkal in hi, tami pen numeiten atheisem lou jeh un, khovel a, insunga, khosunga, gamsunga, amau jong pasal khat toh reng khat dan a kikoi utna up jeh in hi, buaina, buaina, buaina piang ahi, chi kha ithei di. Tua mi kha, Pathen thugen a kineite, Bible thudih gen a kineiten jong, hoiseng tahe chi a, asa in tui talouva chi le apha ahi achi deu dan a. Ithugen teu ahoiseng ding, akitup seng ding ideina lam uva, avum aval a, ikhoto hatna uva ibol u. Eastman color, color iva nu jap jap te un hi, tampi, atahtah hinkho a, tunga pa, deilam hilou jo in, akhel lama ana pei jel. Pa kipana lam hilou jo in, Satan pa kipah in anuise sui kichina. Cha naupang lai la ana kisa bang deu dan a. Satan pa kipah a anuise suna ding jong, en hoi talou hi china lama tampi kigen thei kha jel ahi chi jong hi. Tunin, himi muna igen kha tabon u kachi ahi sia. Ahoi, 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 ahoi a kigenna, kigen kha jel in, tua mi jong kang get ahi a. Pa Yahweh deilam bang ahi chi suiyun. Tua jin numei ten jong na pasal te va kitulut un, achi ma bang kitulut un, tua mi kha numei te dinga duty ahi. Tate dinga jong, tate o nanu napa, Yahweh a nanu napa jatat un, tate nanu napa jatat dan. Insung chet a kisin vai in. Tua jeh le pasal ten jong numei te pen bel kitam bai ahi, tobanga ngaito a tuam, duat ding, it ding, hepi ding. Tua le, en jong lutang khat nei ahi, tua mi pen, Yahshua, ei dinga jong i lutang khat, ei jong Yahshua noiya i up ngai ahi dan i kithei ngai. Pa ten jong, kei pa kahi tana chia, ka tate ka thu thu a ka ji, ka thu a um di, ka ta ka thu a um di, ei a pat a, tua mi, i beh pa jatatna a up lou le, hithei kit lou ahi chi ha. Tua jeh, i duty chet kithei lei, insung nom vangam nai pen chi la kisasa khu, tua mi kha i tan diu ahi. Tami manghil se bai, tami, tua jin tunin, Thangminpau toh, lam nei tingin jong, i chi bangin, insung nom vangam nai pen ahina dinga, Thangminpau in jong, sakho mit na na nuhset lou di, na i chia ka pa ta thu kang na get, baptisma tang lou a, tu tana na na up, ka tana pat a kei, chi chu tu le tu a pen kitangval kivah, kine kidon, loite toh, tua mi ka tana pat pen kei chu hoi deu a um di ka chi jeh a ka tan lou hi na chi bangin. Tua mi kha, Satan in jong tua mi pen a ang attack di ahi a, na lung, na loi na pai te, nidang a nang na khelai ten jong, tua nang don ngap ta lou, nang na khelai lou le, don ding jong ana gen kha lou ten jong, tun a phat mo le. Khat vei beh nang khelai vang e, hung chi ta di mo. Khucha, Satan in pan, ang la di dan kha atuam tuam hung um di hin. Tua mi kha, na kamchiam pen, na tuhtang jou na dinga, na kha na pe teu lou ahi le. Lhagao Siangthou in hung pui a, tua mite lah a pat a, nang na ban a hung kai khe lou ding. Na lunglut na dinga, le don nop, neh nop na dinmun tampi hung kilui bang ding, tua mi ho a, tua commitment na nei bang a pan nang lah ding hi, kang hanthon ut le kang nget ut ahi a, tua chin hi pan nang la dinga, na hung kisem hoi dinga, sakho mi hi na nei dinga, tua chin na ji na tate, Pa Yahweh thu bangin hi na pui dinga, na ji na taten jong Pa Yahweh thu bang ma in nang a kitulut a, nu le pa jatat a, ahung up theina dingin chi hi ka gen ut hi vanin, tua le chi bangin tun jong mailam a, hun peisa a bangma preparation up lou jeh in, dan a ji nei a up le, 1000 pe di, 2000 kipaman pe di, chi ho jong houbung thu a jong um lou, VA thu a jong um lou. Hichan na um hin, tunia nangin nang khahsah u hitan, jing a thai a bai pen pen a, getkhom ding chu, dan a numei hitan, pasal a hitan, dan a ji nei a up le, houbung in pat lah di dan, kipaman bol di dan, chi ho kha ing bol diu hung hi vanin, ei Zote thupil pakeng lam kipan thah a chi bang uva hi, i kipat thah to diu hung hi mai vanin, kang kipapi mama ai chi bangin kum kei pa lungsetna toh vangsetna vangphatna e i thei sia pa, patong pate in, selna kho ang tu thei lou a pat in hi kei tunga hung tu kha in kei tu a pat a kum 20 lam hung ching to ta a dan a hattuam dan a hung ji nei na hung um masa pen hi nang na hi a, nasatah in kang kipapi a, tua le mailam a jong, adang dang te tua nunga tangval um nalai ten jong, hichi dan a hattuam dan ma nang tup diu chi hi, ama Thangminpau tungtona i kingetna le i kitilkhouna hi vanin, abang thupi tasih jongle, kipapi etsahna in, mopa le monu, monu le mopa hi jou pon dum khat hung silsah mong mong vange. Nengnu. Neng to. Pon dum pen hung toi o. Tami pen athupi ahi sia hinan le. Ka tutung hiche bang nang bolna hi ka kipah tah jet hi chi. Pulahna, etsahna hi e. I hun u hi atopna lang ding hita a. Hoiya bang hita le jong tuni Pa Yahweh jal a, Pa Yahweh min jal le nu le pa insung mite kinoptona jal a program in ajahna tung uva. Houlimna te ineina tung u le, ahilou le hun le vai kikepna uva, igen isah teu hita le. Abonpin igen khel isah khel u jong sil tampi um dinga. Igen na tung uva atam gen seng te ahi, ahilou le aha gen seng te adih, ten jong hi. Ana ngai te a dingin jong. Itna toh ingaipi u in la vai in bangma asetna, akhatna chite umlouvin, ilungsim sung chet uva kipu in, kipah tah in, tuni program ijah teu hi ilungsim a kipu chet in, ilungsim a kipa thu gen kom in huchin hi um chet le chi hi avel a kichel u kinget u hi vangin. Khale, ihun u ajona lut tavin, tuin adang gen tam se non lou dingin, hun topna, hun khana ang neisah dingin, hun khana le singpi mabana idon ding, ineh ding teu, latkhetna hun neisah dingin, Evangelist Zion Peng, ama hun la dingin nahan vau le. Ading thei teng iding ding uva, lungdam kouna le ineh le idon ding te, Pa Yahweh tunga ap siangthouna hun khat anei to hi pan e. Vanletna le minthanna ukjona toh kidimin, leipi vanpi le asunga umna khempeuh piangsak a, tuate khempeuh tunga ukna thu anei. Kabel u le kabiak u Yahweh kote Pa nangma in, natate pung le khang dinga, nangma kammal tungtonin kamchem thupha napiaksau ma bangin, tuni in akigel, akiseh hunte, nangma tonpina toh boina um hetlouvin, jan nia kipan, aban banin nong tonpinate hangin, tuni tan, tuhun tan, ajoh tan banga nangma in hongpi galkai nahi manin namin phatna tung lungdam thu hung kou ing. Masuan le mabana akul le poimo akitangsam bangin nangma khut hatin lena hong tonpia, kitenna anei thang nupate kal a jong nangma tonpina le kithuahpina nakpi in poimo in kitangsam ding ahina phok komin nakiang pana hung pai thahatnate toh natate keima hung tonpi dingin le masuan mabana nangma in lampi kongkhak teng honsah a, gelna le ngaihsutna bangin lamjang jel din thupha nahung piaksah nading nahepina ngen komin le tuni in, intekte in nek le don ding avaihom teu, aneh don mimal khat kimchiat in chidam ludam ngahna hi a, kit kilemna khangsak nek le don te hi in, hite hangin, apekhete muna ngahna abul le nakte bang atangjai ju semsem din thupha nahung piaksah din nahepina ngen komin, hiche ang nahung gualjohpina tunga lungdam thu kou in Yahshua Messiah min kahung khak tange Abba Yahweh. Hallelujah Yahweh.